Ma kon otro no sabri aña aki, no bisiña? E bonchi ku mi señora kushiná so a keda menkó. Danki Dios. Na lugá dje fiesta di trabou di fin di aña, e aña aki nos a hasi donashon na famianan ku mester. El a sinti mihó ku e fiesta mes, mi ta bisa bo. A ni un beta mi por a bai dal na e lugá yo, pero sikiera mi por dale ku bo sa akinan si. P'esei mi ta agradesí. Sa kiko ami ta agradesido p'e? Ku mi tin mi mes klapchi pa mi tira den mi kura. Bo tene nèt nèt, Junior. Selebrá, pero kuida. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Kiko sí i kiko nò. No ta tur hende sa kon pa anda ku un tapaboka médiko. Esaki por pone ku apesar ku bo tin un tapaboka bistí, tòg e vírus por pasa i infektá sea abo òf hendenan rondó di bo. Laga nos ban para ketu na kiko sí ta bon. Laba man ku awa i habon promé bo bisti bo tapaboka. Bisti e tapaboka ora bo ta den aglomerashon òf ora bo no por tene distansia di dos meter for di un persona den un lugá públiko. No ta nesesario pa bisti un tapaboka den outo bo so òf ku famia ku ta biba den mesun kas ku bo. Un tapaboka mester tapa bo boka i tambe bo nanishi. Bo por krusa e lus òf mara un kònòpi na e hilu òf elastik pa e sinta bon na bo kara. Ahustá e parti duro di e tapaboka médiko na bo nanishi. Evitá di grota òf mishi ku bo wowo, nanishi òf boka. Evitá di kita e tapaboka pa papia. Si akaso bo kita e tapaboka, no bisti esaki mas. Kòrda tira bo tapaboka médiko afó ora bo kaba di usa esaki. Gobièrnu di Kòrsou ta rekomendá bo pa hasi uso di un tapaboka i evitá kontagio di Covid 19, tantu pa bo mes pero tambe pa esnan rondó di bo. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Nos tur ke un Kòrsou liber di Covid 19, pero nos mester hasi esfuerso p'e así. I esei ta fásil. Tuma 20 sekònde pa laba man ku habon. Tuma distansia físiko di dos meter. I sero esküs pa keda kumpli. Kuida bo mes, bo famia, nos pais. Un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Bon, e training mental, first aid mental health ta hopi importante. Mi a siña hopi for di dje. E ta echt un, un, un refreshment di uh, tur dia den trabou bo ta bezig ku komo hulpverlener ku kasonan, pero Masha tiki be bo ta pone atencion na bo directe colegasnan, na hendenan den bo omgeving cu podise bo ta mira cu tin un cos cu no ta kosher pero bo no por pone e dede riba dje. Dus vooral den e periodo dificil cu nos a caba di pasa den cu nos yu no a premira cu nos lo bay haya nos den dje, mi ta kere un training asina aki. Mas tantu hende por volge, mas tantu mas mihó nos por duna sosten na otro. Pasobra e parti di e malesa, e e situashonnan mental no ta manera un malesa, un biramenti malu, un doló di kabes òf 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 un grip. E ta un kos ku ta kuminsá. Asina imprevisto hende por bira kai den un depresi, den un den un situacionnan asina ku bo no a prepara p'e of ku bo no ta mir'ele ku ta dificilmente pa bo reconoce anto duna e e yudansa. Pero si nos tur tin e conocemento aki, si nos tur sa di e bases aki kon bo ta reconoce, kon bo por duna asistencia, mi ta kere nos lo por. Duna e sosten yuda otro muchu mas, muchu mas lié anto dirigí. Pues esei pa mi e training tabata ta ku bo ta mira, bo ta e ta e ta alerta bo pa situashonnan den bo omgeving ku bo por duna sosten, siñalá anto pa hende por sa ki kamindanan e por kana. Pa e por haña e yudansa nesesario. Mas trempan bo señal'é, mas lihé bo atendé, mas chikitu e chèns ta pa e kos por eskalá, e situashon por eskalá. Dus pa mi e training aki ta tabata hopi bon, el ta wòrdu duná di un manera hopi levendig, anto mas tantu hende por hañ'é, mas mihó. Durante e lockdown. For di e departamento di Rekurso Humano nos a wak kiko ta e kosnan ku nos lo tin ku prepará pa ora nos hervat trabou, kiko ta e puntonan ku nos mester pone atenshon riba nan. Anto un di nan tabata mental health, psicosociale zorg di ambtenaren, anto esei ta e proyekto ku ami personalmente a Skohe pa pone mi mes disponibel pa trek e proyekto ei. Anto e ora ku e kurso Mental Health First Aid a wòrdu a bin dilanti, ya, di mes ora a keda na nos pa koordiné. Mi por bisa ku e kurso mi ta konsiderá ku e ta hopi importante pa e aparato pasobra e aparato tin hopi, mi no ta bisa mental health issues, pero hopi nan nos bisa emoshonnan ku no ta. Sufisientemente verwerkt, no tin sufisiente atenshon p'esei. Nos tin Arboconsult ku ta hasi e parti di psicosociale zorg pa ambtenaren, pero hopi bia e hendenan no ta haña e kaminda, nan no ta wòrdu doorverwezen na tempu, nan mes no sa kon serio nan situashon ta. Anto e kurso aki ta duna eigenlijk, lòs for di funshon di kada hende si bo ta HR si òf no, E ta duna bon bista, bon inzicht kiko, ki momento ta kosnan di atenshon ku bo mester pone èkstra atenshon riba e salú mental di e empleado públiko. Bo no por verwagt eigenlijk di hende ku nan ta sigui presta bou di sierto situashonnan. Bo no por verwagt tampoko ku e hende ta kura di su mes. Bo no por verwagt ku e hende ei ta djis dor di dun'é otro instrukshon, otro kaminda di traha ku e por. Dus e hende tin bia mester di begeleiding. Profesional pero tin bia djis begeleiding door di un hende ku a hasi e kurso aki ku por duna als het ware e eerste hulp den e kaso di e di malesa mental of den un kaso ku tin di haber ku salu mental. Nos ke t'ei pa pasa e dianan di fiesta aki i alabes e dianan i añanan benidero huntu ku boso. Sigui kuida pa nos tur por habri un aña nobo bon di salú. Nos por. Un deseo di kurason di parti di Gobièrnu di Kòrsou. Tipo di tapaboka. Nos ta distinguí tres tipo di tapaboka ora ta trata Covid 19, e tapaboka médiko, e tapaboka reusabel di paña i e tapaboka médiko kirúrgiko. E tapaboka médiko kirúrgiko ta Únikamente pa e profeshonal den kuido so usa. Si nos bai usa esakinan, nos ta kontribuí na skarsedat di e tapaboka médiko kirúrgiko, kual por nifiká ku nos sektor di kuido no por hasi nan trabou di un manera safe pa nan i e pashènt. Pues, Gobièrnu di Kòrsou ta rekomendá pa usa e tapaboka médiko òf e tapaboka reusabel. Tapaboka médiko. Por rekonosé e tapaboka médiko na e material ku ta manera papel i mayoria bia kolo blou. E tapaboka médiko ta fásil pa usa, pero solamente pa un kantidat limitá di ora. Asina e tapaboka médiko mustra shushi òf e bira húmedo, mester tir'é afó den koi shushi i bisti un nobo. Kòrda laba man promé i despues di bisti kita e tapaboka. Purba di no mishi ku e tapaboka una bes e ta na bo kara. Tapaboka reusabel. E tapaboka reusabel ta traha di tela di paña. Bo por kumpra unu òf bo mes por traha bo tapaboka di paña. Un bon tapaboka reusabel ta konsistí di por lo ménos dos tipo di tela i den mayoria kaso e parti paden ta di katuna i e parti pafó ta un otro tela, por ehèmpel spandex. Mesun reglanan di higiena ta konta pa un tapaboka di paña tambe. Asina e ta mustra sushi òf e bira húmedo, mester kambi'é pa un otro. Den e kaso aki, bo no ta tir'é afó, pero bo ta laba e tapaboka di tela usando awa i habon. No usa kímiko fuerte manera kloro ni tampoko awa kayente pa laba e tapaboka reusabel. Esakinan por kibra tehido di e tela i e ora e tapaboka por permití partíkulanan chikí pasa, destruyendo su funshon komo barera. Gobièrnu di Kòrsou ta rekomendá bo pa hasi uso di un tapaboka médiko òf un tapaboka reusabel di paña. Evitá kontagio di Covid 19 tantu pa bo mes pero tambe pa esnan rondó di bo. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Kon pa bisti un tapaboka médiko di forma sigur? Laba bo mannan promé ku mishi ku e tapaboka. Kontrolá e tapaboka i chèk si tin sker òf buraku. Chèk kua ta e parti ariba kaminda tin e pida metal òf kaminda e material ta mas firme. Bisti e tapaboka ku e parti kolorido pafó. Ahustá e parti di metal òf kaminda e material ta mas firme bon riba bo nanishi. Kubri bo boka, nanishi i kachete. Ahustá e tapaboka na bo kara sin laga espasio habrí na banda. Evitá di mishi ku e tapaboka. Na momentu di kita e tapaboka, hasi esaki for di patras di bo oreanan òf patras di bo kabes. Tene e tapaboka usá leu for di bo kurpa i for di superfisienan miéntras bo ta kit'é. Deshasí di e tapaboka inmediatamente despues di uso, preferibel den un konshushi será. Laba bo mannan despues di deshasí di e tapaboka. Por fabor, kuida bo mes i bo famianan dor di keda mantené e reglanan di higiena i e distansiamentu nesesario. Un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Lokual ku por stroba un hende relahá su kurpa i mente ta hopi bia e pensamentunan ku nos tin di un situashon. Pa mi duna un ehèmpel chikitu, imaginá bo bo ta drumí den bo kamber, bo tin un pushi, anto nèt bo ta bayendo soño, anto bo tene den kas tangalan, anto bo pensa te pushi. Ora bo pensa te pushi, lógikamente bo ta sinti manera, ah, ta oke òf bo ta sali bai wak. Pero e mesun situashon ke pushi den kas abo drumí, anto bo tende tangalan, anto bo pensa ta ladron, esei ta pone mesora ku bo ta spanta. Des hopi biaha e pensamentunan ku nos tin di un situashon ta pone ku nos por e por stroba nos di relahá nos kurpa, di por sinti nos trankil. Tin diferente kos ku nos por hasi pa nos por relahá nos mente i nos kurpa. E promé, mi ke duna kuater tip awe. E promé ta, Wak bo pensamentu, kambia bo pensamentu. Bo pensamentu ta kuadra, e ta kuadra den situashon, si òf nò? E di dos ta, pa bo por praktiká ehersisionan di relahashon. E ehersisio di relahashon nos ta ban hasiel un bes aki. E di tres i kuater punto ku mi tin pa bo ta di tuma akshon i hasi ehersisio. Ban para na e promé punto. E promé punto, ora nos haña nos den un situashon, para pensa bon kiko bo ta pensa dje situashon. E situashon ta na bo miedu, bo pensamentu ta kuadra si òf nò. E di dos parti ku nos ta bai p'e ta e parti di relahashon. Kiko bo por hasi pa bo relahá? Wèl, bo por sinta riba un stul règt, sinta ku bo lomba règt, bo pianan plat abou, anto bo ta bai hala rosea for di bo nanishi, lag'e bai den bo barika, saka afó for di bo boka. Anto na kada be ku bo hala rosea, bo ta konta tres hala den, wanta i konta tres saka afó. Ban hasiel. Anto segun bo ta hala rosea, bo ta laga tur pensamentu ku bin pasa bai i bo ta focus solamente riba bo rosea. Esaki ta un ehersisio simpel di relahashon ku bo por hasi. E parti di tuma akshon, pa nos tuma akshon, nos tin ku hasi e kosnan ku nos tin ku hasi. Esaki hopi bia tambe por duna nos un tiki intrankilidat, no laga nos sinti bon. Hey, man na obra, ban p'e, hasi e kosnan ku bo tin ku hasi, bo ta mira mesora ku e parti di ansha ei ta baha. I e di laster punto ta e parti di ehersisio. Ta algo ku hopi bia nos ta pensa van, ey, mi tin ku hasi ehersisio solamente pa mi por ta fit, pero no, hasi ehersisio ta bon pa nos salú mental. E ta bon pa baha ansha, pasobra ora nos ta den hansha nos kurpa ta produsí e hormon kortisol, esei ta e stress hormon i kortisol no ta bon pa nos. Anto e úniko manera pa nos kibra kortisol ta dor di hasi ehersisio. Ke mendi, paga tinu riba e pensamentunan. Man na obra, hasi ehersisio di relahashon i kuminsá move. Bon dia na tur aki presente i miembronan di prensa i bon bini na nos rueda di prensa di Gobierno di Kòrsou pa awe djamars dia 29 di desèmber di aña 2020. Un bon bini tambe i si, un bon dia i bon bini tambe na tur esnan ku ta sigui nos atraves di radio, televishon i medianan sosial. Huntu ku nos awe nos tin nos Minister di Desaroyo Ekonómiko, señor Steven Martina, kende ta kompañá pa señora Zulaika Mook. Señora Mook ta direktor di Desaroyo Ekonómiko i Inovashon i nos tin dos tanda awe, en feite dos tópiko. E promé tópiko ku Minister di Desaroyo Ekonómiko ta bai trata ta introdukshon di sosten pa gastunan operashonal, esta e Tegemoetkoming Vaste Lasten òf TVL, i despues nos ta pasa over pa bai na un di dos tópiko kaminda ku nos ta introdusí e ora ei tambe Dòkter Izzy Gerstenbluth, nos epidemiólogo. I e di dos tópiko ei lo mester ta e último akontesimentunan rondó di coronavirus den nos pais, pero tambe algun anunsio importante ku tantu minister komo Dòkter Izzy Gerstenbluth lo bai hasi na nos komunidat. Pa nos kuminsá nos ta pasa palabra mesora pa nos minister di Desaroyo Ekonómiko. Minister. Masha masha danki di mi parti tambe un bon dia, bon dia na tur esnan akinanan presente pero tambe esnan ku ta sigui nos via medionan sosial. Awe nos ta anunsia un areglo nobo den e afan pa nos por sostené nos empresanan pa nan tene kabes riba awa i hopi importante preservá kuponan di trabou. Dia Covid a dal aden, nos a bin ku algun areglo. Nos tabata tin e areglo nou. Esei ta e areglo pa empresanan di tal forma ku gobièrnu ta yuda supsidiá salario te na un máksimo di 60% i empresanan ku 20%, anto dje forma ei e empleadonan por mantené e kuponan di trabou i haña un entrada di 80% di e salario ku nan a bin ta haña. Tambe nos tabata tin un areglo ku yama TBZO, ta e areglo p'e empresarionan individual i nan tambe por a entregá petishon i nan lo haña un supsidio entre 1000 pa 1350 florin Pa luna, i dje forma ei nos tabata sostené e efekto di e pandemia ku tabata tin riba kuponan di trabou. Tambe nos tabata tin diferente otro areglo ku ta yuda empresanan chikitu ku sierto fiansa via di mail. Nos tabata kanalisá e petishonnan pa Korpodeko, pa Qredits i tambe nos a duna diferente sosten pa empresarionan chikitu por haña coaching, pero tambe cursonan di tal forma cu nos tabata stimula esnan cu a perde trabou, pero tambe esnan cu kier a cuminsa nan negoshi via di e comunidad Mi Negoshi, duna e sosten necesario di tal forma cu empresarionan chikito den e caso aki, chikito y mediano, tambe por a sigui crece y tene cabes riba awa durante e periodo di covid. Awor, dor ku nos a logra sera e kompromiso polítiko ku Hulanda i basá riba esei sierto finansias a bira disponibel, nos por a oumentá nos areglonan pa ku empresanan den e kaso aki. I e areglo ku nos por anunsiá awor aki ku ta bai na vigor yama na hulandes TVL, Tegemoetkoming Vaste Lasten, anto na papiamentu ta gastunan aproshonal fiho, ku e areglo aki por apliká, empresanan por apliká pa bini na remarke pa e areglo aki. Kiko e areglo aki ta inserá? E areglo aki ta enserá ku kompanianan ku kualifiká, sierto parti di nan gastunan operashonal lo ser supsidiá. Anto tur esei pa e meta pa yuda e empresanan aki tene kabes riba awa. Nos tin nuebe luna kaba ta bayendo den e periodo di Covid, Ku esei, hopi di empresanan di e sektornan ku ta kalifiká via di e pandemia aki a haña hopi sla. Entradanan a baha enormemente. Di otro un banda e gastunan fiho si ta keda. Anto kiko ta e gastunan fiho? Gastunan fiho ta por ehèmpel gastu di hür, pero tambe hipotek, gastunan di lease, pero tambe gastunan di finansiamentu. Dus tur esakinan ta gastunan No importa e entrada, e gastunan aki si ta keda fiho. I despues di nuebe luna, Bon, nos ta komprondé ku empresanan ta kuminsá haña nan mes den problema i komo tal e areglo aki ta pa yuda empresanan tene kabes riba awa dor di sierto supsidio. E yama entonces TVL, Tegemoetkoming Vaste Lasten. Ken por bini na remarke? Kon e prosedura ta kana i kon mester apliká eseinan? Solaika, ku ta e direktor bou di ken e areglonan aki ta kai den meio, lo bai duna mas informashon riba e pida ei. I ku esaki, Sulaika? Sí, un buen dia. Masha danki minister. Bon dia na tur e miembronan di Rueda presente y tambe nos comunidad cu ta scuchando nos un bia mas cu noticianan cu nos tin awe positivo pa loke ta trata nos companianan y loke medio por nifica pa nan pa loke ta e sosten cu gobierno a logra yega na financiamento p'e. E areglo cu ta carga e nomber berdad manera minister Martina a indica di e gastonan operacional fiho. Esei ta un areglo kaminda nos a purba di konekt'é mas tantu posibel ku loke ta e areglo aktualmente di nou. P'esei, algun di e kondishonnan na kual e kompanianan por ku por bini na remarke ta kai ta similar. Nos bo ta haña na promé instansha mester ta empresanan ku trahadó, pues esei ta un kategoria ku tambe ta awor aki den nou, i nan mester tin trahadó dus inskribí banda di e direktor, ke no por ta direktor statutario so. Nos tin nos empresanan individual, pero nos empresanan individual tambe tin bia tin mas ku un trahadó ku ta e propio doño, dus e empresanan aki tambe por bini na remarke, basta ku e trahadó no ta solamente e doño. Nos tin empresanan tambe ku ta awor aki dus bou di e lista di sektornan ku a keda identifiká i aprobá den areglo di nou, esei tambe lo konta pa e areglo di e gastunan operashonal fiho. Dus e mes un sektornan ku tin identifiká riba e lista di sektor ta konta pa e areglo aki tambe. E empresa mester tabata aktivo i inskribí na SVBI promé ku 28 di febrüari 2020. Esei ta e fecha ku nos a apliká tambe, ku ta e fecha promé ku e pandemia a kuminsá. Anto lógikamente ora nos ta sali for di e punto di bista ku ta debí na e pandemia e ora lo bo a sufri e konsekuenshanan pa ku e negoshi. I e mester ta un kompania dus ku ta konosí na inspekshon di impuesto i ontvanger. Entonces esei hopi bia pa e kompanianan pa ku nou nos tin bista riba nan kaba, tur e kompanianan ku a apliká, ku a pasa den kòntròl, basikamente nos tin tur e informashon di nan ei kaba. I pa último, pa ku e parti aki e empresa mester tin un promedio di pèrdida di entrada di mas ku 25% di e periodo di yüli, ougùstùs i sèptèmber 2020 Kompará ku e mes un periodo aki di 2019. Dus e diferensha pa ku por ehèmpel nou ku e gastunan fiho nos ta kohe un temporada di tres luna kaminda ta wak dus bèk e tres lunanan kiko tabata e pèrdida di entrada di e kompania ta pone kada tres luna huntu dus e promedio ta wòrdu saká di kada aña dus 2020 i 2019 i esaki bo mester kompará ku otro. Den nou bo ta tin kada luna bo ta kompara ku otro, pero dor ku e areglo bo ta haña pa kada tres luna, dus pa kuartal, nos ta kompara e promedio total di e kuartal di e dos añanan aki kompara ku otro. Anto e minimo ku ta pidi ta pa e ta 25%, basikamente e mesun kriterio tambe ku ta tin na nou, ku ta e 25% pa kada luna. E informashonnan aki ta konosí kaba. Kasi tur e kompanianan den e areglo di nou nos tin e informashonnan tambe kaba. Dus ta besei bo ta bai mira ku pa ku e aplikashon e ta bira un tiki mas fásil, foral pa e kompanianan ku tin nou kaba. Pero nos mester ponele tòg, pasobra nos tin un kantidat grandi di kompanianan ku maske nan por a bini na remarke pa nou, nan no a hasi aplikashon. Anto por ta nan no ta tin mester pa e parti salarial, pero ora aki pa e parti gastunan fiho si e ta mustra interesante i nan lo ke apliká. Enton nos ta duna nan e oportunidat ei tambe. P'esei e ora nos ta pone ku bo mester ta demostrá si ku bo a kumpli ku e pèrdida di entrada pa nos por kalifiká bo komo un kompania ku ta bini na remarke. Tin algun kondishonnan mas. E empresanan ku tin e pèrdida di entrada mester ta okashoná direktamente òf indirekto dor di e krísis di covid. Esei nos a bisa tambe hopi bia, bo no por haña bo ku un empresa ku tabata bai malu kaba, asta nos por bisa empresanan ku ta bayendo fayit òf algu asina. Anto di ku Básicamente bo ta bin pidi awor aki tambe pa bo haña un yudansa dor di covid kaminda eigenlijk e situashon tabata asina promé kaba. Dus esei ta loke ta keda wak paso un bia mas ta e e echo ku nos tin e krisis, ta e echo ku nos gobièrnu a tuma sierto medidanan ta pone ku awor aki ta bini ku e yudansa. Kompanianan ku ta riba lista di sektornan di now i a keda kontrolá i aprobá, manera mi a bisa awor kaba, e kompanianan aki bo bisa lógikamente ta pasa kaba dor den e pas di e proseso, nan tin ku djis apliká bisa ku nan ke si, pero esei no ta kita ku nos ta duna oportunidat na tur otro kompania ku segun e lista di sektor tambe por a bini na remarke pero te ainda kisas no a hasi uso di now, pero nan por apliká awor aki pa e parti di e gastunan fiho si. Tur vennootschap, dus NV, BV's, pero tambe fundashonnan ku ta kumpli ku e kondishonnan ariba menshoná, dus por apliká pa bini na remarke. Un kos sí nos ta bisa, empresanan ku te ku awor aki sí a apliká pa e nou, pero a keda desaprobá, sea pa SBAB dor di, ya, inkumplimentu òf informashonnan ku nan no por a a trese dilanti òf dor di SVB pasobra finalmente nos no por a match nan number di kuenta etcetera. Eseinan lo no bini na remarke, dus nan lo keda ekskluí delantá for di e proseso pasobra ya nan a keda desaprobá den un otro areglo kaba. Lógikamente tin un proseso di bezwaar i tur eseinan ke mester si un kompania ta bisa ku tòg e ta haña ku e mester bini na remarke òf tin un òf otro manera e por prueba tòg ku su kosnan ta na òrdu, tin un proseso ku e lo por apliká via di e bezwaar e ora ei. Pero nos bisa pa regla mirando ku a tuma tur e kompanianan ku nos a wak kaba tin bista di dje pa ku kòntròl, e kompanianan ku a keda desaprobá si no por partisipá. Empresa di gobièrnu, esei ta nos NV-nan di gobièrnu, empresanan individual, eenmanszaak sin personal, ke men doñonan di empresanan so, i tambe empresanan ku ta den fase di bai fayit òf a haña eksonerashon di korte pa nan no bai fayit, tampoko no ta bini na remarke. Pasobra ya kaba bo tin un kompania ku no ta saludabel, ku eigenlik ta den un proseso pa e por sera i ora bo no ta bai hinka nos bisa supsidio i sosten den dje, anto un nos bisa meta importante òf motibu importante ta e echo tambe ku no ta covid òf e krisis di covid a okashoná su problema. Finalmente nos ke para ketu na algun de kere kondishonnan èkstra si tambe ku lo bini, vooral dor ku nos lo por haña kompanianan ku nos no tin bista riba nan ainda ku no a apliká pa nou, empresanan ku ta resaltá i òf ta kai bou di e lista di sektor di areglo di nou, pero no a hasi uso di esaki ainda mester entregá tambe, banda di loke nos a bin ta pidi kaba den nou, nan tin ku entregá nan deklarashon di ganashi di e añanan 2018 i 2019. Esei ta Eigenlijk pa e motibu ku e areglo aki nos ta bai purba di trat'el hopi mas simpel di loke te ainda nos a hasi pa ku nou. Nou tin henter un, nos bisa, kòntròl vooraf den dje ku ta wòrdu hasi dor di bap. Den e areglo aki esei no ta bai ta e kaso, lo tin kòntròl achteraf so. Pero nos mester tòg Wak hasi un toetsing si e kompania su informashonnan ta verídiko, si e kompania ta un kompania aktivo, si su kosnan ta na òrdu. Anto pa esei nos lo kolaborá, esta Ministerio di Ekonomia huntu ku Belastingdienst i Ontvanger. Anto p'esei algu asina manera un deklarashon di e ganashi di e empresa, anto bo ta purba wak den un historia 2018 i 2019, ta naba un indikashon di e sifranan di e empresa, ya e ora bo tin un tiki mas informashon pa bo por basa tambe e nos bisa yudansa riba dje. Otro un punto ta tambe ku e empresanan ku ta kai bou di e lista aki di e sektornan pero no a hasi uso di e areglo mester kumpli logikamente ku nan deklarashonnan di OB pa e lunanan di yüli, ougùstùs, sèptèmber di e añanan di 2019 i 2020. Dikon nos ta pone esaki atrobe aseka? Pasobra manera nos a bisa den nou e informashon ki tei kaba, dus en prinsipio e kompanianan ta kumpli, pero si nos haña otro kompanianan ku awor aki no a aplika ainda pero lo por a bini na remarke, nan sí tin ku entregá e ORI e informashonnan aki pa nos por wak ku nan a kumpli. Kumpli ku nan deklarashonnan i manera ta bisa e punto final tambe ku nan a kumpli ku nan pagonan hasí na ontvanger i I òf tin un areglo di pago pa esaki. Ke men di bo situashonnan nos bisa pa ku bo compliance mester ta na òrdu, anto esei ta loke ta bai wòrdu hasí, un bisa un chekeo adishonal sigur pa e kompanianan ku ainda awor ki nos no tin bista riba nan dor ku nunka nan no a apliká ainda pa pa nou. E prosedura di e areglo, E prosedura mes ta ku bo ta hasi bo petishon via di e portal. E areglo aki a keda añadí riba e mesun portal ku ta www.fondodisosten.org. Mi a komprendé ku mañan e lo ta operashonal, den sentido ku e informashon manera nos ta tres'é dilanti awe lo ta riba e wèpsait. Pero banda di esei e kompanianan ku awor aki kaba nos ta dunando nan nou ku. ku un bia a yega di hasi un petishon den nou, nos tin nan informashon, nos tin nan mailadres, nan lo haña un link via mail pa nan por apliká. Dikon? Pasobra nan formulario ku nan lo tin ku yena ta, nos bisa, verkort, e ta ménos informashon ku nan tin ku pone aserka kompará ku un kompania nobo. Pues e kompania nobo sí tin ku bai via di e portal, anto den e portal e ta haña Un lista di formulario un tiki mas largu kaminda tin ku pone bovoorbeeld informashonnan di su kompania, informashonnan di e doño, statutario, e tin ku bai pone su identidat, bewijs, kiman diferente informashonnan ku normalmente tin den e sistema kaba pa tur e kompanianan ku ya a haña nou. Dus esei ta bai ta un tiki diferensha, nos a apliká dus dos forma pa por apliká, via di e website ku ta pa tur kompania nobo ku ta bai apliká promé bia pa nou, pero des promé bia tambe pa e TVL, eseinan tur mester bai via di e website i esnan ku ya ta konosí pa nos, anto tin un petishon òf un areglo via di nou, ta hañ'é via e link via mail. Anto eri nan ta yen'é e ora ei. E periodo di aplikashon ta habri djaluna kuater di yanüari 2020, kuator di atardi, te ku djaluna diesun di yanüari 2021, kuator di atardi. Pues tin sufisiente tempu awor aki ora bo wak e informashonnan pa bo kuminsá kompilá tur loke bo tin mester pa asina e aplikashon habri por kuminsá hasi e e aplikashon ku ta masha simpel, fásil meskos ku nou. Dus basta bo tin tur bo dokumentonan huntu ku bo ku bo tin ku upload e ta supos di bai hopi liye. E petishon lo keda prosesá den un siman di tempu, ya ku e sistema ta den ya ku e ta den nos sistema i e ta haña pago tambe via di areglo di nou den un siman. Ke men di loke bo ta haña e ora ta ku dor ku manera nos a indiká e parti di e proseso di toetsing no ta bai kana via di nos bisa henter un kòntròl di bab pero tin henter un kòntròl asi promé kaba nos ta eigenlijk djis toets ku e loke a keda yená ta korekto. Anto loke a keda yená e ora ei, si e ta korekto, ta redundá den un, nos bisa, un kálkulo di kiko ta e sèn ku e kompania tin ku haña. Anto e kálkulo aki e ora ei nos ta sòru pa nos por prente, anto haña aprobashon, e firmanan nesesario, anto pa e pago tuma lugá. Des esaki por bai hopi lia, esei ta nos deseo tambe, pa denter di un siman, en prinsipio, e pagonan por keda así. E biaha tambe dor di SVB, dor ku SVB tin tur e informashon di e kompanianan kaba, mayoria, pero si bini unu nobo nan por dòbel chèk pa nos i hasi e pago na nòmber yori di Ministerio di Ekonomia. Plus e e ta bai ta hopi mas lié i fásil kompará ku e areglo di nou. Petishon di empresanan nobo, manera mi a indiká kaba, esei lo por dura un siman èkstra, esei ta pasobra mi a indiká bo ta nobo den sistema dus nos tin ku dòg hasi algun chekeo leve adishonal Huntu ku Belastingdienst i tambe Ontvanger, IPC nos ta tira un siman mas ariba, pero e tampoko no tin mester di dura asina largu, dus nos ta spera den dos siman di tempu e ori e kompania por haña su yudansa. Pa por pa preguntanan si por tin adishonal riba e petishon, semper bai por aserká e helpdesk di TVL, anto esei lo tin un mail apart p'e tambe ku ta tvl at fondodisosten Punto org. Nan esei ta djis pa si tin preguntanan adishonal durante e periodo òf ke sa algu over di dje. Al final mi ta kere mi ta gewoon indiká kiko ta e intenshon pa ku desaprobashon i proseso di apelashon. Tin un lo tin un komishon di konseho ku ta entre meio Kámara di Komèrsio i Inspekshon òf Ontvanger, dus un hende di nan, ku lo evaluá i husga tur petishon Peculiar. Ora mi bisa particular, ta pa e motibu cu si e no a pasa den e sistema y tin algo cu mester wak extra of bo ta un compania inderdaad nobo cu mester bay check y haci e nos bisa e chekeo adicional leve aki, e ora di mes e ta pasa via di e comision di conseho, nan ta wak e, pasobra tur e otronan si ta corecto ta pasa gewoon door e sistema, ta worde controla pa e informacion cu worde yena y ta cla. No tin mester di un control extra riba, pero esnan nobo, esnan cu ainda tin cu check un ke otro, e ora eseinan si ta pasa via di e comision di conseho y claro tur e companianan cu manda bisa cu nan no ta di acuerdo cu nan no a keda aproba. E comision di conseho lo manda mail despues e ora di evaluacion pa indica si nan ta haya aprobacion ainda of no. Anto pa kalke desakuerdo despues di e stap aki, e ora ei ainda e kompania por hasi un opheshon, e por entregá un bezwaar, anto esei lo bai via un otro mail ku nos a lanta òf traha spesifikamente pa esaki, ku ta e tvlbezwaar at fondodisosten punt org. Dus eseinan tur ta informashonnan ku nos a kompilá. I a wòrdu prepará òf ta wòrdu prepará awe pa nos por tin nan kla mañan riba e portal. Ya tur hende por kuminsá lesa, por kuminsá wak kiko ta e kondishonnan, por kuminsá wak eigentlik tambe kon por kalkulá e e nos bisa e promedio di e gastunan ku nan lo bai haña krubrí i entos si nan sa si nan ta bini na remarke òf no. Mi kere esaki ta e puntonan mas importante pa ku e areglo. Danki señora Mok. Minister, por favor, si. Bon, dje forma aki nos a presenta e areglo aki, e TVL, e Tegemoetkoming Vaste Lasten. Manera nos a splika, e motibu ta pa nos yuda e empresanan tene kabes riba awa pa motibu di Covid. Tambe ampliamente a ser splika ken ta bin na remarke, kon e prosedura lo ta i ku for di mañan por kuminsá apliká. E portal lo keda habrí i mi ta spera tambe den e kaso aki tur esnan ku ta bini na remarke plis apliká. E ta un sosten ku ta yuda pasobra nos meta ta pa kompanianan tene kabes riba awa den e tempestat ku nos ta pasando aki di covid di tal forma ku nos por preservá e diferente kuponan di trabou i ta p'esei e maneho aki ta ankrá. Nos tin e finansiamentu na e momentunan aki i ta p'esei nos ta hopi kontentu tambe ku nos por anunsiá e maneho aki i ku nos por ban implementá e maneho aki i ku esei mantené kuponan di trabou habrí i mantené empresanan evitá nan di bai bankarota, ke men di sostené nan pa tene kabes riba awa. Mi kier a keda te aki ku nos splikashon di e areglo aki i palabra na señor. Danki, señor Minister. Mi kier a pidi koperashon di sala, por fabor. Tene kuenta ku nos tin dos topiko, por lo tanto awor aki nos tin unu te dos pregunta, si ta nesesario i si bo tin un di dos pregunta bèrdat ku no por warda. Promé pregunta, Khalil Guribaldi. Feliz dia minister, feliz dia señora. Mi pregunta ta bai na, no sa ken lo por contesta, mi ta supone señora Mook. Kook toch of Mook? Si, señora Mook. Señora, un cos cu ta importante, hopi empresa ta lantando awor aki na cas. Si empresanan cu ta haci delivery, nan ta haci, nan ta haci diferente cosnan di man di obra, nan tambe por haci uso di nou pasobra nan nan ta acerca nos como media, anto nos no por contesta nan cu nan nan por haña areglo. Kico ta e e con e proceso ei ta enca den otro actualmente? Si. Bo, e ta un desaroyo hopi positivo logicamente, si nos haña companianan ta cuminsa habri durante tòg di un un periodo ku ta un periodo di krísis. Ta algu positivo riba su mes. E ta en prinsipio si no un punto ku ta válido den e manera ku e areglo a keda hinká den otro, den e sentido ku e ta mustra i bai bèk ku e mester ta un kompania ku mester ta eksistente kaba promé ku nos a drenta den e periodo di covid. Anto e pensamentu tras di dje ta tambe ku ta dor di esei, dor ku bo tabata eksistí kaba i a tabata drai un sierto un entrada door di e crisis bo ta bo ta sufri e perdida anto ku esei gobierno ta yuda y gobierno ta nos bisa sostene pero si ta un compania nobo basicamente bo no a sufri nada ainda di perdida pasobra awor bo a habri dus tur loke bo haña ta ta bon ta meegenomen pero bo no por ponele contra di nos bisa un un cuadro di referencia un periodo ku bo ta mustra ku bo ta sufri perdida. Anto di ku bo tin sierto gastunan ku bo no por kubri. Pasobra ora ki ora bo habri, bo mes tambe tin den man pa pone kiko ta e gastunan ku bo por kubri òf no. Dus bo modelo di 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 negoshi lo indiká, anto vooral si bo ta hasi na kas, ku lo bo tin ménos gastunan pa ku bo nos bisa operashonal fiho. Anto esei ta pone ku bo ta wak e ora i kiko bo ta pone komo gastunan di kompania, anto kiko ta bo entrada. Dus bo mes por manehá esei tambe komo kompania nobo. Minister quiere bisa algo over di e punto aki? No, no, no. Dus, dus e contesta ta empresanan nobo no ta califica pa bini na remarke. Si, ta bon. Mauricio Nobrega. Si, mi tin un pregunta en general. E, nos ta papiando di tegemoetkoming vaste lasten. Ah, mi a comprende asina ki ta mas facil pa bo sa. Mi a comprende tin un tegemoetkoming vaste lasten, pero e vaste lastennan aki nan por ta variabel. Nos ta papiando di un areglo ku ta sufisiente fleksibel pa adaptá na e vaste lastennan aki ku por ta variabel tambe? Minister ta papia? Manera, mi ta duna un ehèmpel, no? Koriente, por ehèmpel. Koriente ta un vaste last, pero e ta variabel tambe. Na momento ku bo apliká tur e diferente kategorianan ku ta wòrdu konsiderá vaste lasten, ta spesifiká. Anto bo ta haña e spesifikashonnan ei. Coriente, en berdad, ta un vaste last, pero cada luna e por varia, pero ta califica como vaste lasten. Ke men e tin un definicion y un splicacion bon cla kico ta califica si of no. Agrega tambe, si, cu eigenlijk nos nos no por tene cuenta di mes cu cada compania specifico y tur nan lastennan, dus a cue un promedio cu a keda calcula door di CBS pa loke ta e, nos bisa, di diferente sectornan hunto, kico ta e porcentahe di nan vaste lasten den nan omzet. Anto esey nos a califique na 32%. Dus basicamente pa tur compania lo conta cu ta 32% nos lo tuma como e, nos bisa, porcentahe ku bo por nos bisa bini na remarke p'e pa ku bo vaste lasten. Anto banda di dje tambe tin un 30% ku ta e montante ku gobièrnu lo finansiá pa por yuda bo ku e loke bo a pèrdè aki ku di bo vaste lasten. Ke mende no ta asina ku nos ta kubri tur tampoko, lastimamente nos no haña asina tantu sèn pa nos bisa oke esaki ta bo pèrdida nos ta kubri tur. Nos haña nos ta tene kuenta ku asta e porsentahe ku nos a konta di kiko ta e vaste lastennan Pa bisa solamente 30% di dje lo por kubri. Asina nos por yuda mas kompania, asina nos por yuda tur e kompanianan ku eigenlijk lo por bini na di marko den nou. Maurilio. Pregunta masha kortiku verder relashoná ku e mesun interpretashon di vaste lastennan personal. Anteriormente tabatin ku bo no tabatin mag di usa e nou pa otro finnan ku no ta pa kompensá entrada di trahadónan. Laga nos bòlta e pregunta awor ku e TVL, personeelskosten, tambe ta vaste lasten. Dado momento e e empresario por bisa, bo sa kiko, mi tin un vaste last akinan ku mi tin ku atendé kuné, pasobra tin ora bo tin bo tin areglonan entre trahadó i doño di trabou ku ta seasonal manera nan ta bisa ku ya tal dia si tin trabou tal dia no tin trabou dependiendo di e e demanda na e momento ei. Un un empresario por usa e sèn aki dado momento pa e bisa mi ta paga mi gastunan di personal kuné? Wak, en prinsipio e areglo ta bini banda di nou, dus si un kompania ku normal por bini na remarke pa nou, lo por pidi e finansiamentu pa su gastunan salarial tambe. Dus mi pregunta lo ta dikon e no a pidi pa e yudansa ei, si e tin trado i lo por haña e finansiamentu. Dus esei ta algu straño kaba, pero laat nos bisa e no a hasiela den e areglo di e gastunan fiho, dor ku nos a kont'é a base di un promedio di kiko gastunan fiho ta di e diferente kompanianan, basikamente esei bo ta haña komo restitushon, pasobra e periodo a pasa kaba. Awor ki nos ta hasié over di e periodo di yüli pa sèptèmber. Bo bisa kompanianan a karga nan gastunan òf keda sin karga nan, so por ta nan tin huur achterstand, nan tin diferente kos, dus awor ke bo ta eigenlijk bin ku restitushon, un tegemoetkoming alsnog pa nan por keda keda riba pia. Awor kiko nan ta hasi presis kuné den sentido ku paga huur, hasi e kos, esei ta eigenlijk bira e siguiente stap. Nos ta sali for di e punto di bista ku manera nan a bin ta yora ku ta e partinan kaminda bo ta mira ku e tin otro reperkushon riba otro empresanan ku ta dependiente di nan, den e kaso aki por ehèmpel un Aqualectra ku tin ku haña e koriente òf un banko ku tin ku haña e fiansa. Tur e kompanianan ei ta esnan ku awor aki lo mester bai benefisiá di e echo ku e sosten ta bini pa e kompanianan. Anto esei mi ta kere nos lo tin ku bai wak den kuadro di e ehekushon. Na ki forma nos lo bai wak i kontrolá ku esei ta algu ku ta sosodé, pero nos punto di bista ta ku e ta yuda e kompania komo sea, pasobra asta si e inke na modo di papia deka e pago di e trahadó mes, tambe e trahadó a keda ku trabou. Pero nos ta sali for di e punto di bista si e no ta tin mester di esei, si e no a pidi pa e parti di supsidio di nou. Pasobra e nos bisa e posibilidat ta keda tambe. Ke mende asta ora e pidi awor aki e por pidi pa nou pa kubri gastunan salarial. Dus pakiko e ora no hasiel? Bo ta ok Maurilio? Ok, siguiente pregunta, señor Sulvaran. Si, mi pregunta bai pa señora Mook. Señora Mook, 32% ta mustra mi haltu si mi wak loke CFT a prekalkulá. Pa bosnan bo ta papiando ongeveer un presupuesto di segun ami di 23 miyon pa bo hasi. Si, 23.8. Esei ta e presupuesto ku bosnan tin. 32% mi no bai puntra fu unda bosnan sa ke, pero bosnan ta kere ta alkansabel Pa yega pasobra segun mi e 32% ta yega 23 miyon bastante relativamente facil si bo ta bay for dje cuentanan anual di e companianan pasobra ta eynan bo ta bay saca. e sifrasnan. A base di kiko boso a yega na 32%? Si. No, bo tin un punto. E ta ta diferente análisisnan ku nos mester a hasi a base di unu e e kantidat di kompanianan ku te ku awor ki nos sa ku lo por a bini na remarke pa nou. Si nos wak luna di aprel ta un 1750 so a pidi, enton despues el a sigui ba, pero e totalidat ta kasi 3500 kompania ku segun e lista di sektor lo por bini na remarke. Nos a sali for di e punto di e totalidat ei. Ah, ok. Sí, korekto. Nos ta sali for di e punto di bista di e totalidat di e kompanianan aki, CBS a hasi un kalkulashon di kada un di e sektornan, nan gastunan operashonal, di mes bo ta tin e diferente, nos bisa diferensha un mas haltu ku otro, dor di eseinan a kue un promedio. Dus lógikamente bèrdat bo tin algun ku tin un tiki mas haltu ku lo no hañ'el manera eigenlijk e ta, i tin esnan ku ta un tiki mas abou ku lo haña un tiki mas tantu. Pero ora esei ta djis pa nos ta tin un liña, anto e liña aki nos a kont'el a base di tur e diferente kompanianan ku por a bini na remarke, anto esei a mustra ku e montante lo por yega. Pero mirando ku awor aki tek de nou Nos no a haña tur e kompanianan, awor ku nos ta na ongeveer un sinkushen kompania ku ta pidiendo e areglo. Si bo sigui e trend ei, anto por ta tira un tiki mas ariba, nos ta sigur ku e montante lo ta bai ta sufisiente. Pero nos lo bai wak ora e areglo, nos bisa start, kiko esei ta nifiká den termen di di e sènan ku drenta. Nos lo bai monitore. Nos lo wak si esei por ta e konsekuensha. Di minister tambe ke aportá riba esaki, minister? Mi ta kere un informashon importante ta E ta di cap tambe. Sí. E ta di cap na 150 mil. Sí, korekto. Ah, ok. Ke men di p'esei e ta yega. Señor Subaran, bo siguiente pregunta. Sí, sí. Mi ta mira ku, no, no, e ta, e ta, e ta, Berdad. no. Informashon Mi tin ku bisa importante. bosan e ta un alivio, anto e ta un bon notisia pa sektor komersial mi ta kere. Anto e ta yuda en berdad. Mi ta mira ku e presupuesto di CFT ta traha riba tres luna so di e finansiamentu di e programa. Kiko ta bay pasa despues ku e ya nos usa e 23 miyon i bosan a negosha ku Hulanda kaba òf e ta bay forma parti struktural di e fondo di sosten? Sigur sigur. Dus esaki ta nos haña proposishon pa eenmalig I naturalmente nos ta bai sigui negoshá ku Hulanda pa haña finansiamentu pasobra nos ta kere ku sigur dos òf tres bia e TVL mester bin na vigor. Pero tur esei ta dependé naturalmente di e negoshashon ku nos ta bai hiba, pero tambe e ban bisa forsa finansiero ku gobièrnu, ku Kòrsou por karga. Ki mende e ta e ta bai ta un negoshashon. En todo caso nos posicion ta cu nos ta kere cu TVL manera nos ta haci awor aki mester bini na remarke un bia mas y p'esey nos inzet den e negociacion ta pa sigur minimalmente dos bia nos tin e TVL. Pero laga nos ta hopi hopi concreto, nos tin awor aki aprobacion pa esun bia aki. Pa e di dos bia lo ta resultado di negociacion. Danki minister. Bo ta bo ta De oké? laatste si, no, e ta kere djis punta señora Mook. A mira tambe ku a haña sosten di Hulanda di 670 miyon, segun mi kalkulonan e fondo di sosten nos ta 204 na e 200 miyon. Kuantu nos a usa realmente di lokual nos tin available pa tur e kategorianan di sosten inkluso nou te ainda? Pasobra tin un un indikashon kuantu nos a usa? Sa mi ta tin e indikashon te ku kisas manera un luna i algu pasá. Pasobra ora ki nos a haña pagonan ku a sosodé di luna di nos bisa final di òktober pero tambe novèmber, desèmber. Dus mi no tin un bon indikashon awor aki asina ki pará pero mi ta kere nos lo bai duna pronto e sifranan tambe atrobe pa ku e areglonan. Esei ta inkluí tambe esun di empresario individual. Enton nos lo bin bèk riba e montantenan ku a keda usá te ainda. Sí. Siguiente pregunta ta bai pa Darwin Borschot. Korekto. Felis dia. Mi kier a duna un punto. Nos ta reklamá, kritiká. Awe ta dia pa gradisí. Tremendo trabou i un resultado positivo pa nos empresarionan awe. Banda di fondonan, esaki a bin a seka. Fondonan di sosten ku tin. Mi pregunta ta, Tin kompanianan ku a apliká pa fondonan eksistente kaba pa novèmber i tambe desèmber nan a na link pa aprobashon ku tur eseinan, pero ainda pago no a drenta. Aña ta kabando pero nan no a risibí esaki. Ki kontesta tin pa nan? Bon, e kontesta tin ku tin pa nan ta ku si e no a drenta ainda e ta bai drenta un dje dianan aki. Pa kasualidat ayer mi tabata serka minister di Finansas. I siendo enanan el a aprobá diferente di e listanan ku a drenta. Ke men di laga bisa ta un proseso administrativo di hopi kòntròl, pero asina e link ta yená, ku tur kos ta yená i nan a haña e nou den e lunanan previo, e nou lo bin, por tin un tiki tardansa, pero al final esnan ta bai yega si. Por tambe por añadí bisando ku te ku luna di novèmber sigur kasi tur pago a keda hasi. Pues esei ta konforme e prosedura normal. E intenshon di gobièrnu ta ta pa nos por a paga e luna di desèmber adelantá, p'esei nos ta laga tambe pa hasi e aplikashon delantá. Nos a nos ta verlèng e periodo algun bia sí, mirando ku ta tin kambionan a sosodé. Esei a nifiká ku e prosesamentu a kana un tiki mas lat. Dus awor aki e loke minister a referí na dje ku ta den proseso pa pago ta vooral esnan di desèmber. Ok. Darwin. E ta contesta. E ta ok. Contesta? Ami ker bisa algo. Minister, si, por favor. Masha masha danki pa reconoce cu ora un bon trabou ta wordo haci tambe tin elogio pa esey. Masha masha danki pa nos y tambe nos ministerio y tur e otro ministerionan y SBAB etcetera SPB. Masha masha danki pa e palabranan ei. Mi tin espacio pa dos pregunta so mas pa e topico aki. Kalil Buribaldi. Pa señora Mook, un tiki complica. Mook. Si, señora Mook. Señora, un pregunta. Basicamente, cuanto empresa lo bosan ta verwacht den e temporada aki cu ta bin den e TV, TVL? TVL. Bo, nos a verwagt souiso minimo e sinku shennan ku awor aki kaba ta den e proseso di nou. Anto mirando ku ya bo ta puntra bo mes dikon un empresa lo keda sin aplika pa nou si e ta por a bini na remarke, nos no ta kere ku e kantidat nos bisa èkstra lo ta asina grandi, pero nos ta tene kuenta si ku un par di shen. Bo ta oké asina aki? Ta oké. Siguiente pregunta, Sulvaran. Sí, un parti importante pa locual ta trata e nou dor cu tabata basa riba pronostico di bo di locual bo ta kere bo omzetverlies ta ta, ta tin hende mester a paga bek. Tabata un sla duro pa hopi comerciante. E e sosten aki na momento bosan dicidi bosan ta pagele ta base di cifersnan real cu e compania a entrega. Dus e riesgo di bay paga bek ta menos. Esey ta corecto? E ta korekto, pasobra bèrdat nos ta hasi un kòntròl ora i solamente e toetsen di loke a keda yená den e petishon i si e ta kuadra ku su sifranan manera el a keda hasi den su deklarashon. Básikamente si e ta kuadra, e fórmula mes ta kalkulá kiko e mester ta a base di e 32% i e 30% di supsidio i eigentlik e kompania mes por kont'é adelantá. Ke men di e lo no ta diferente fi loke nos konta, anto e sèn ta suposi mester ta kuadra konforme su vaste lastennan. Siguiente pregunta nos ta bai. Bo ta oké asina ei, señor Soberano? E ta duidelijk. Sí, e ta duidelijk, sí, e ta duidelijk. Oké. Siguiente pregunta, señor Borschot. Tòg mi ker hasi pregunta, mi no sa ken lo por kontestá. Tin kompanianan ku a i ta drai bon durante tempu di Covid, tòg a hasi petishon pa nò. Mi mes tuma nota di algun moveshon straño, pero mi ta na altura di algun kos. Kiko boso lo hasi ora konstatá esaki, ku e kompania no tabata ègt den un gran nesesidat pa nò, pero tòg hasi petishon p'e? Sí. Sí, wak. En prinsipio, no tin hopi regla ku bo mester kumpli kuné. Anto un dje reglanan masha fundamental ta ku bo entrada mester a baha ku mas ku 25%. Ke mende fo'i ora bo entrada baha ku mas ku 25%, bo kompania tin strès. Ke mende no ta, no ta, laga mi bisa asinki, kompanianan ku no kumpli Ku e kriterionan, ku men ban bisa e kompania ta bai bon, no ta bini na remarke pa nou. Ta bini na remarke pa nou ora bo kumpli ku e diferente kriterionan di kual esun di mas fundamental ta ku bo entradanan a baha ku mas ku 25%. Konsiderando ku bo entradanan a baha mas ku 25% anto bo gastu fihonan a keda mesun kos, e kompanianan ei tin hopi strès. Dus Mi ta kere ku e kompanianan ègt ta bai bon i ta p'esei nos a bin ku e TVL tambe awor aki pa sostené e kompanianan juist den e parti di nan gastunan fiho ku n'e momentonan aki hopi dje kompanianan ta pagando esei for di reservanan ku nan a akumulá atraves di tempu. Darwin. Moveshon, pero ya bo ta mira bo no tin sifras. Di otro un banda, Den comienzo ta tin poco cos cu a bay no mucho na ordo, tiki bruha laga nos pone, anto por ta por ta tin gat in de marco esey a tuma lugar, no? Sigur, sigur. Cada areglo nobo bo por tin cierto manera nan ta bisa. kinderziektes. Anto kada areglo nobo bo sa bo tin ku bo tin ku ahustá atraves di tempu. I esei bo por a ripará den e kaso aki tambe. I despues di tres luna, kuater luna bo ta mira ku e proseso kuminsá kana hopi hopi mas fluido i e kòntròlnan tambe a kuminsá kana hopi mas ban bisa zetá. Pero si ta kita afó ku semper aki aya por tin sierto kos ku no a bai bon, anto rei bo tin e parti di kòntròl achteraf tambe i den e prosedura tambe na momento ku ta konstatá ku e empresa a haña un nou ku e no mester a haña, anto riba tin un proseso pa kobra e plakanan ei bèk tambe. Oké, duidelijk. Danki señor Minister. Pa e segmento siguiente mi ta pidi señora Mou kambia lugá ku Dòkter Izzy Gessenboet un ratu i nos ta ban pasa e ora ei pa e siguiente tema. E siguiente tema ta algun anunsio importante ku Minister ta bai hasi na nòmber di gobièrnu Awor tardi aki, awor merdia aki, i Dòkter Isaac Hesselboe na su turno lo bai tambe dunando splikashon i kiko eigenlijk ta sostené i ta motivá pa e tipo di anunsionan aki òf e medidanan aki wòrdu tumá. P'esaki mi ta pasa palabra mesora pa nos Minister di Desaroyo Ekonómiko. Minister. Sí, di mi parti nos lo bin ku algun anunsio den e sentido, señor Gerstenberg, ke tal? Den e sentido ku tin adaptashonnan di maneho i komo tal nos ke hasi algun anunsio. E promé anunsio ta ku tin adaptashon di maneho pa lokual ta trata lista di pais i teritorio. Entrante promé di yanüari 2020 Kòrsou ta distinguí únikamente pais i teritorionan di riesgo abou i riesgo moderá. Mende e dos kategorianan ei so nos ta bai rekonosé di promé di yanüari en adelanto. Esaki ta nifiká ku tur pais ku no ta no ta riba e lista di riesgo abou outomátikamente ta bira riesgo moderá. Personanan ku ta biaha for di un pais òf teritorio ku riesgo moderá mester hasi un PCR tèst máksimo 72 ora promé ku biaha pa Kòrsou i yena e Passenger Locator Card, e PCL, via di www.dcardcuracao.com. Pa por biaha pa Kòrsou for di un pais òf teritorio ku riesgo abou, mester yena solamente e Passenger Locator Card. Esei ta pa lokual ta trata adaptashon di maneho di lista di pais i teritorio. Kemendi nos ta distinguí solamente teritorionan di riesgonan abou i riesgonan moderá. E siguiente anunsio ku tin ta ku no mester pidi pèrmit mas pa drenta Kòrsou. No mester pidi pèrmit mas pa drenta Kòrsou. Entrante di un di yanüari 2021, Kòrsou no ta distinguí pais òf teritorio di riesgo haltu mas. Esaki ta nifiká ku ta eliminá e proseso di pidi pèrmit pa drenta Kòrsou i bai den karantena obligatorio di dieskuater dia. Tuma bon nota di esaki, no mester pidi pèrmit mas pa drenta Kòrsou. Tur persona ku a pidi pèrmit via www.gobiernu.cw reisverifikatie pa drenta Kòrsou riba òf despues di un di yanüari 2021 i a hasi pago kaba pa e tèst di Covid, na final di e karantera obligatorio ta risibí un restitushon di e pago hasí. Kimen di tur esnan ku a apliká kaba, dor ku pa e yanüari e reisverifikatie ta verval, ta haña nan gastunan pagá bèk. Apesar di e desishon aki, tim di krísis por tuma e desishon pa restringí entrada di pasaheronan for di un pais òf teritorio spesífiko den kaso di un situashon ekstraordinario ku por tin un impakto negativo riba nos salubridat públiko. Kemendi, aunke no ta pidi reisverifikatie mas, Tòg e tim di krísis sí ta keda ku su outorisashon di tuma desishon pa restringí entrada di pasaheronan for di sierto pais òf teritorio spesífiko. Siguiente anunsio, No mester di PCR tèst pa muchanan di seis aña òf ménos. Entrante promé di yanüari 2021, muchanan di seis aña òf ménos ku ta biaha pa Kòrsou no mester hasi un PCR tèst mas, basta nan mayor òf tutor presentá un PCR tèst negativo máksimo 72 ora promé ku e biahe. Den e kaso aki no mester yena e Passenger Locator Card, e PCL, tampoko pa muchanan di seis aña òf ménos. Tene kuenta si ku ora ta biaha via di un otro un pais promé ku drenta Kòrsou, mester kumpli ku e medidanan di e pais spesífiko tambe. Ke men, siguiente anunsio, no mester di PCR tèst pa muchanan di seis aña òf ménos. Mi ta sigui ora ku e otro anunsio. Ta kita kantidat máksimo di pasahero mensual. Entrante promé di yanüari 2021 ta kita e kantidat máksimo di 20.000 pasahero mensual ku por bishita Kòrsou for di pais i teritorionan di riesgo moderá. Pues, kompanianan di aviashon por kuminsá ofresé nan buelonan regular manera tabata e kaso promé ku e pandemia Covid 19. Tur persona ku ta biaha for di un pais òf teritorio di riesgo moderá pa Kòrsou mester hasi un PCR tèst máksimo 72 ora promé ku biaha pa Kòrsou i yena e Passenger Locator Card, e PCL, via di www.dcardcuraçao.com. Pa tur e informashonnan tokante buelonan por tuma kontakto direktamente ku e kompanianan di aviashon. Esaki ta e diferente anunsionan ku komo gobièrnu nos kier a komuniká. Tòg ta un kambio di maneho signifikante den sierto di e áreanan i despues di e anunsio aki mi kier a duna señor Gerstenbluth palabra pa tambe duna mas splikashon dikon i tambe e konteksto ku mester komprendé tur e diferente anunsionan aki. Adelante dòkter. Sí, danki señor Figueroa, danki minister. Mi lo purba hasié mas kortiku posibel anto laga spasio pa pregunta. Eigenlijk e anunsionan lo no mester kai komo un sorpresa grandi, nos a kuminsá anunsié kaba den e sentido ku a bisa Kòrdashonnan, Nos tin ku tuma sierto medidanan pa evitá ku e malesa plama riba nos isla, pero al mismo tempu nos tin ku tuma medidanan pa nos por sigui biba si. Anto Covid ta rònt mundu, nos sa, el a plama tur kaminda. Nos sa tambe ku den e e lunanan ku a pasa bo ta mira olanan bai bin, bai bin. Paisnan ta drenta den un ola, nan ta bai bek, despues nan ta drenta den otro ola, bai bek. No tin niun richtlijn duidelijk, tur pais ta bin ku algu otro. No tin richtlijn pa pasaheronan, anto e no ta bai solamente pa turista, pero ta bai pa nos propio hendenan tambe, nos famianan ku ke bin bek. Niun hende no tin un guideline estrecho kiko nan tin ku guia na dje si òf no, kiko nan tin ku tene nan mes si òf no, e ta kambia kada bia. Esei no ta un manera duradero pa nos sigurá ku biahenan ku hende por yega nos pais, ku turista por yega, pa tòg nos tin algu pa stimulá ekonomia pa sòru pa nos biba tambe. Sòru pa tin entrada, sòru pa nos no tin un lasting effect riba salú públiko en general riba nos pais tampoko. Ke men esei a buta huntu ku otro kos, huntu ku e echo ku tambe nos ta bisa basta tempu ku e PCR adelantá ta sòru pa basta pa kasi 80% di redukshon di e riesgo pa introdusí e vírus den bo pais. Anto pa e motibu ei a disidí pa kita e e diskrepansia entre e asina yamá medium risk ku high risk den anterior i kita e e e nesesidat di yega pa buta permit anto karantena. Pasobra eseinan tur ta restrikshonnan ku ta buta ku e movementu liber di hende pa bai bin no t'ei mas. Tòg nos tin ku hasi algu pa protehá ku bo no ta introdusí e vírus. P'esei e PCR ta keda na su lugá. P'esei mes nos ta keda wak esei, anto ta importante pa nos wak e. Manera minister a anunsiá, si ta keda e posibilidat pa si algu sugerí ku ta fuera di normal, bo por pensa por ehèmpel di kiko ta pasando na Inglatera. Si no ke men di ku a restringí, a stòp pa Inglatera awor aki, dikon nò? Paso tin sufisiente evidensia pa bisa ku el a plama otro kamindanan tambe, e no ta na Inglatera so. Anto si bo ta bai Sera lugá pa tur kaminda bo ta bèk nu square one, anto bo ta den problema atrobe di otro forma. Ke men atrobe pa e mesun vírus ei ta konta un PCR di adelantá mester sòru pa un redukshon signifikante pa e riesgo pa introdusí e vírus den bo pais. Esei nos ta keda riba dje anto ta esei ta e forma ku nos Tòg ke krea e balansa ku laga e fronteranan mas habrí posibel i tòg kuida pa nos no introdusí e vírus di mas. Tambe ta importante pa bolbe enfoká riba e echo ku ora bo no por keda será pa tur pais na mundu. Bo a habri bèk meskos ku nos a hasi despues di e promé ola chikitu ku nos ta tin, eigenlijk un ta tin ola mes, nos a crush e curve, mi sa si boso ta kòrda. Pero manera bisa, bo habri bèk, bo kita restrikshon, e chèns ta bira grandi atrobe pa bo reintrodusí e vírus. Kada bia bo hasi esei, bo ta kore e riesgo di reintrodusí e vírus. Esei lo bo no por kita. Kòrda ku asta PCR di paisnan ku no tin hopi transmishon den nan pais no ta 100% sigur ku bo no ta introdusié. Ke men lokual e ta kai riba dje e ora ta kua medidanan bo tin lokal pa evitá ku e sigui plama bou di nos propio hendenan. Anto esei ta e balansa ku nos tin ku buska. Bo no por por tene afó, esei ta imposibel, ta imposibel pa tur pais na mundu. Kiko bo ta hasi pa sòru pa e no get out of hand den bo propio pais? Anto esei ta kònde ku nos tin ku focus riba dje. Kòrda bon, e mensahe ta keda mesun kos, Kuida bo hende grandinan. Kuida esnan ku ta mas vulnerabel. Eseinan ta e gruponan ku nos tin ku kuida. Maske kiko nos hasi. Ke men di, bo no ta kit'e E tei e fonnan ei, por lo pronto e bakuna no tei tur kaminda, esei no ta logra ku baha, bo no por bakuná tur hende, bo no por bakuná 100% di populashon di mundu, ke men e chèns ku bo ta reintrodusí e vírus tei ketu bai, ke men di bo tin ku aktua ku koutelo, pero bo tin ku aktua na un base rashonal. Laga moveshonnan ménos restringí i sòru sí pa bo tuma medidanan drechi. E echo ku e edat di tuma tèstnan a kambia, eigentlik no a kambia, nos a hasi asina ki fo'i kuminsamentu, pero e problema ta e vírus natural nos no ta tin un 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 eksklushon di edatnan den e e parti anterior ku esaki, dikon no? Pasobra e vírus naturalmente no sa no ta hasi distinshon entre edat, ken e ta infektá, ken no. Ken ta posibel pa mucha infektá? Sí, naturalmente, ta ta posibel pa tur hende infektá. P'esei e edat ei no ta tei, pero el a guia sí e chèns ku nan ta aportá na e transmishon, e chèns ku nan ta bira hopi malu, esei ta hopi chikitu. Dor kiko a resultá? Ku pasobra e no ta pará ei den nan, a hasi ferfelu juist seka mucha chikitu, asta resien nasí ku nan no a laga hende abordá de bes en kuando ku a kousa yen drama, P'esei a buta e regla aden pa hasié duidelijk pa mucha chikitu bou di seis aña di edat no ta nesesario pa tuma un tèst mas, anto yori e agensianan di aviashon por laga nan drenta numa. Mi ta kere mi ke lega dag'é na esaki, mi ta kere ta importante aworó lo ora pasa tur e legalidatnan lo informá over di e paisnan ku ta kai bou di riesgo abou. Mi ta kere un kos alentador por ta ku a wak ora ta traha e lista ken si ken no, e no ta bai sin kabes sin pia. E ta basá riba sifranan. E ta basá riba e sifranan ku nos tin di e paisnan ku nos a saka di diferente fuente. E ta bai over di e seven day moving average di kasonan pa dia. E ta bai over di e direkshon di nan AP curve, si e ta bayendo ariba, bayendo abou si òf no. E ta bai over di nan positivity rate den e tèstmentu, si nan ta tèst sufisiente si òf no. E ta bai tambe pa si e sifranan ku ta bin di kada pais, si nan ta konfiabel si òf nò. Tin un kos mas ku nos a buta den e biaha pa wak e grandura di e populashon pa kada pais ku nos ta papia di dje. Dikon? Pasobra esei tambe ta un faktor ku ta un ròl den e kantidatnan di hende por tin. Un absolute aantal ku tambe por yega akinanan. I e chèns ta mas grandi pa transmishon den gruponan grandi einan tambe. Por lo general bo por bisa ku e ta paisnan ku ta den riesgo abou ta e paisnan den nos área, den área Karibe, pa lokual ta toka paisnan chikitu. Parti alentador ta ku nos a kita e restrikshon di high risk di Sint Maarten tambe, di Aruba no ta tei kaba, ke men seka nos isla mes pasobra nos ta papiando over di transmishon di un nivel ku ta igual of parecido na Kòrsou mes, ke no ta tin e nesesidat di tene e e kategoria na alta riesgo mas. Ke eseinan ta e kambionan, e lista atrobe di e paisnan spesífiko ku ta kai den e e lista di riesgo abou lo ser publiká mas aworó, anto mi ta kere ta mi ta lag'é na esaki pa ora aki. Danki Dòkter Gerstenbluth y nos ta bay ora e mesora pa pregunta di sala. Kalin Guribaldi. Dòkter, un pregunta ku mi tin ta aktualmente dòkter y minister a kabi minister a kabi anunsiá e lista òf misa un ku over di e paisnan, pero mi ta kere sa eigenlijk Gobierno di Kòrsou tin un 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 kaminda publiká ku kaminda hende por wak unda tin lista di e paisnan ku tin nan riesgo ta hopi haltu, nan riesgo ta hopi abou. Esei ta así kaba òf si e no ta así boso lo hasi ainda? Haltu abou ta tin diferente website internashonal ku bo por wak kiko ta pasando na paisnan individual. Tin WHO website, tin Worldometer, tin diferente website di Johns Hopkins University y naturalmente e e e lista di paisnan di riesgo abou lo ser publica manera mi a bisa awor ei un djis riba e medianan di comunicacion di gobierno anto pa indica tambe atrobe mescos cu minister a caba di menciona kico e medidanan ta precisamente eseinan tur lo wordo publica na un manera cu tur hende por wak ta kico. E lista di paisnan ku riesgo abou, eseinan ta esunnan ku no tin mester di hasi PCR. Nan por drenta, nan tin ku yena e PLC sí, pero e PLC ta e Passenger Location Card, tin informashon pa si algu sosodé despues ku nos por trace bo bèk etcetera. Pero tur otro pais ku no ta riba e lista tin mester di un PCR tambe. Esei eigenlijk ta e manera mas fásil pa splik'é. Ki men tin un lista relativamente kortiku di paisnan ku no tin mester di PCR. Tur pais ku no ta riba e lista mester di PCR, pero no tin mester di permit mas. Kalil. Awor dòkter ta splika over di e e riesgo. Ta ki ta ki ta ki intencion of ta ki a bin den dokternan su mente ban no laga e enan ku ta bin desde low risk islands nan dikon ki ki ta e intencion di no laga nan hasi PCR test tin un motibu tras tras di esaki pasobra ora nan bini tog laga bisa nan ta efo nan ta bini nan pais nan tin covid nan por biki nan ke covid dus mi pregunta ta dikon Kòrsou no ta tuma desishon e ora di tog pone nan test. Ok, na mi purba splika. Wak, en prinsipio, bo tin ku puntra bo mes, ora bo tuma un medida, it needs to serve a purpose, no? Si e added value no t'ei, bo tin ku puntra bo mes pakiko bo ta buta un restrikshon ku no tin nodi. Por ehèmpel, si bo sa pa tur e tempu, for e kuminsamentu di covid, na Saba no ta tin ni un kaso eigenlik, òf unu importá òf dos importá, whatever. Pakiko bo tin ku eksigí di hendenan ku ta bin di Saba pa nan hasi un PCR pa bin Kòrsou? Why? E chèns ta nul, anto no tin no tin added value. Úniko kos ku bo ta hasi, bo ta buta restrinkshon ku ta hasi tur hende loko. Ke men di e basic line ta, si bo ta papiando over di paisnan ku tin e mes un chèns di transmishon ku abo tin òf mas mihó ku bo, E ora e lo ta meskos si ami ta buta un eksigensia pa si bo biba na banda bou, mi tin bo tin ku buta un PCR promé ku bo yega punda. Paso basically bo ta papiando over di un bubble kaminda nos tur tin ongeveer mes un riesgo, anto e ora si bo no ke pa nan buta restrikshon riba abo, e mesun kos tin ku geld vice versa, pasobra nos ta tin e mes un nivel di transmishon. Ke men e no ta añadí, bo chèns di yega akinan ku Covid ta mesun tantu ku si bo a keda akinan mes. Ke men e no ta asina ku abo ta bin di un lugá kaminda e chèns ta mas haltu. E no tin nodi di ekskluí bo òf buta restringshonnan èkstra. Anto si nos por evitá esei lo ta mas mihó pa tur hende, mi ta kere. Ke esei ta un mensahe importante. Esei tambe trouwens ta e mensahe ku nos tin pa Hulanda. It doesn't make sense si nos tin transmishon level mas abou ku Hulanda tin, anto esei ta obvio mi ta kere pa tur hende. Eigenlijk e no ta make sense pa buta nos riba oranje pa Hulanda. No ta make sense pa bo tuma restrikshonnan riba un pais ku ta eigenlijk tin transmishon mas abou ku bo mes. Kaminda e riesgo ta mas abou si ka bo mes. Ken esei e ora bo no tin ku restringí hende di e paisnan bin bo pais pa loke kualke motibu. Tambe bo tin ku pensa riba hende ku ta traha bai bin dentro di nos paisnan no. Hende ku ta bai pa trabou tur dia bai bin di Boneiru, bai bin Aruba. Ki tur bianan tin ku hasi un PCR? Danki dòkter. Siguiente pregunta, Maurilio Nobrega. Sí, mi kier a sigui un tiki riba e pregunta di kolega Guribaldi i tambe algu ku dòkter Gerstenbluth a bisa den den e kontesta. Despues di tantu luna ku nos tin eksperensha ku Covid kaba, en bèrdat ta lanta e pregunta awor aki pasobra hopi hende lo atende e anunsio di Minister Martina i pensando ata nan ta importá e malesa atrobe. Pero ta manera dòkter a bisa, tin un bista un tiki mas klaro awor aki ta kiko tin tin e riesgo mas haltu pa bo si ta sea importá e e virus pa mi ta bisa el e hopi fásil òf ku ta dor di transmishon lokal mes bo ta haña? Bo sa tin un bista un tiki mas klaro riba esei? Sí, den e sentido ku naturalmente ta tin hende ku a introdusí e vírus biniendo di afó. Pero e plamamentu ku ta tin ta nos. Esei a sosodé aki. E hendenan ku ta bin por ta nan ta tresé, pero nos mes tambe ta bin bèk. Nos ta mustra dede riba turista, pero no ta tur bia ta turista. Kòrda nos ta tin biahenan di repatriashon, nos ta tin nos mes un hende ku a bin bèk, nos ta tin karantena e tempu ei, tur e kosnan ei, pero hopi bia si un hende hasi ku PCR, e PCR no ta 100% garantia. Kòrda bon, ken si el a wòrdu introdusí di afó, sigur. Pero esei riba su mes no a kousa pa e plama na granèl na Kòrsou. E plamamentu ta nos. Nos ta hasié. Ke men esei nos sa, esei nos a mustra tambe. Ke men ta kere esei ta algu importante. Atrobe, si bo ke yega na e balansa, bo ke pa nos hendenan no bai pèrdè mas trabou ku nan a pèrdè kaba. Bo ke pa hende por support nan mes. Bo no ke hasi mas daño ku a wòrdu hasí kaba dor di e virus aki. Pero bo tin ku mantené un balansa kaminda bo ta tene e pueblo salú. Tenementu di e pueblo salú tin tur kos di haber ku bo nivel sosial ekonómiko. Nos sa tambe, si esei bai atras, e salú públiko tambe ta bai atras, salú di hende ta bai atras. Ke men, it cuts both ways. Ke men bo tin ku hasi algu pa sòru pa hende por sigui biba, pero bo tin ku hasié na un manera ku ta safe. Ke men di, mi no sa si mi a kontestá bo pregunta. Sí, pa mi e ta duidelijk. Oké. Nos siguiente pregunta, Maurilio. Mi siguiente pregunta ta relashoná ku lokual a keda indiká anteriormente. Nos a kambia e status di di paisnan ke men riesgo abou, riesgo medio haltu. Si dado momento manera e minister a partisipá ku tin un situashon eksepshonal, laga nos bisa de pronto awor aki tin un positivity rate di 50% na pais X, Kon lié e tim di epidemiologia por tuma un desishon pa bisa a partir dje ora aki niun hende mas for di e pais ei no ta drenta Kòrsou? Kon leu e outoridat ei ta bai? Basta leu, mi no ta un hurista, pero a buta aden juist e posibilidat pa aktua lié pa e mesun motibunan ku bo ta menshoná. Ku e outorisashon pasobra semper Anto esei a sosodé den pasado tambe. Na mi duna un ehèmpel. Si bo ta tin paisnan di alta riesgo òf eigentlik nan no a wòrdu determiná komo alta riesgo pasobra naturalmente nos no a hasi kalkulashonnan pa de laatste pais na mundu, nos a focus riba e lugánan kaminda mayoria hende ta drenta di Kòrsou for di dje. Ke men si di repente bo bai un hende ku ta drenta di Azerbaijan òf God knows where, bon, Anto na e no ta pará riba lista, pero nan ta bisa sí, pero no tin nada serka nos pais. Bon, e ora nos ta bai wak ter plekke kiko e situashon ta den e pais, anto si por yud'é sí òf nò, sin ku tin hopi riesgo pa Kòrsou. Anto e outoridat pa hasi esei a wòrdu duná na nos pa por ta un tiki fleksibel si bo por motiv'é na drechi. No ta asina ku abo por disidí, no ta asina ku bo tin mas di hunga Dios, pero bo por determiná a base di e kriterionan ku nos a delineá kaba kiko ta e base ku ta forma e e e base di e lei, e base di e klasifikashon di e riesgo di e paisnan, usa e mesun métodonan pa disidí riba sierto situashon. Awor, si un situashon surgi manera e vírus a bira hopi mas virulente den pais X, anto esei ta opvio. Anto e ora ei no tin ku hasi masha kos di roep af, p'esei minister a bis'é tambe ku tin situashon ku ta supersedé tur e berekeningennan ku a hasi pasobra un situashon nobo a surgi ku ta forma posiblemente un peliger pa nos ku ta di un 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 embergadura mas tantu ku lokual nos tin awor aki, anto bo por tuma e medida straight away pa bisa vanaf nu awe awor aki bisa no. Mira meneer, minister tambe ke bisa algo di esaki minister. Sí, sí. Meneer Angelino, gobierno tin e leynan in place, e procedura in place, e team in place, pero awor ki tambe experiencia in place cu lo e rap, lo e actua hopi rapido. Men si mester actua rapido, tur cos ta in place pa actua hopi rapido. E siguiente pregunta nos ta bai ori pa señor Sulvaran. Sí, señor Martina, mi ta bin bek riba e kódigo oraño i e efektonan ku ta tin den luna di desèmber. Mi ta mi ta asumí pa papia ku diferente hotèl. Kiko ta nan impreshon pa lokual ta trata e efekto riba nan operashon despues ku Hulanda a pone nos den kódigo oraño? Sí, e kódigo oraño a kai pa Kòrsou manera un baño friu. E kódigo oraño tabata un sla hopi duru pa nos sektor di hóreka, nos sektor di hotèlnan, apartamentonan. E tabata un anunsio, manera mi a bisa, un baño friu i e tin un efekto grandi tambe. E tin un efekto grandi den e sentido ku diferente bukingennan ku a wòrdu hasí, hotèlnan por mustra nos, apartamentonan a mustra nos, a bai di un okupashon di ochenta, nobenta por shento pa sero. Anto esei a sosodé den e luna ku ta supos di ta e high season. El a sosodé den e luna netamente kaminda bo negosio ta drai hopi bon, ku bo ta krea reserva pa bo por kumpli ku e lunanan ku ta ménos bon. Kimendi e anunsio ei el a kai duru, ferfelu, anto el a afektá nos ekonomia negativamente. Anto Básicamente nos no ta comprende dicon tampoco, pasobra manera señor Gertsenblit ta splica awor ei, nos ratio di infeccion ta hopi mas abou cu Hulanda, ke men di e chens cu fe djaki nos ta haci e ratio na Hulanda mas malu ta hopi hopi chikito of non-existent. Ke men di esey ta nos posicion pa cu e codigo oraño cu nos a haña. Spesífikamente ta tin kasi diesinku mil turista reservá pa bin Kòrsou desèmber. Bo ta bisando ku ya laga nos bisa ku nos ta pronunsiá por ménos ku 20 por siento bin òf bo no tin un idea riba esei? Mi no tin un sifra fuerte pero mi ta kere e kantidat a baha, mi ta durf bisa ku kasi 50 por siento òf mas. Pasobra si nos bai atrabes di e kanselashonnan ku e miembronan di chata a informá nos, anto sigur si nos bai na e hotel apartamentonan, enanan bo tin un okupashon di ochenta por shento ku a bai sero. Ke men di hopi agresivo e medida aki a kai, anto e konsekuensianan ku n'e momentonan aki nos ta eksperensiando. Socio por un momento. Dokter tambe ker bisa algo over di. Di algo na e palabranan di minister. Si bo wak tambe e buelonan, no korda ku tourist packages a wordo kansela. Esei ta per definitio ku famia of ku grupo, ku group packages etcetera no no ta tin mag di bende nan mas. Ke men esei a kaba kousa kanselashonnan. Anto bo wak un di e e agensianan aereo bo wak nan kantidat di pasaheronan ku nan ta bin diario kuné. Bo ta papiando over di seis, shete, dies hende, diesinku hende. Di un di nan, no? Ke men esei ya kaba ta un indikashon ku bo tin hopi ménos hende ta drentando ku ta lo ta normal. Señor Superlano. Si esaki ta pa señor Izzy Gerstenbluth, e ta e ta dos pregunta den un, pero mi ta verwacht un kontesta. Si no tin sentido di kódigo oraño manera señor Gerstenbluth a bisa, Pero segun mi ta persona nos sifrasnan tabata haltu, kisas Hulanda lo a anunsiá esei. Anto pa kolmo señor Martina tambe ta bisando hopi ku nos ta bai habri, òf a lo ménos esei ta e indikashon, sin bai muchu spesífiko. Pero kiko tin sentido e ora di keda sin bende alkohòl, sere barnan ku no ta tin sentido ku nos tabata e kódigo oraño? Pasobra awor e pregunta ta bin, si nos ta sere barnan, anto nos ta laga misa di Aurora si bai ku tin shen i piku hende den misa. Mi no ta bai diskutí riba e eskoho, pero mi ke sa spesífikamente ki dia ta bai sinti efektonan di misa di Aurora pa aweró no bai bisa usa un argumentu otro pa habri. Pasobra mi sa ku señor Gerstenbluth a bisa dos siman i kuater siman pa e temporada di inkubatie, pero mi ke spesífikamente si ta tin efekto di misanan di Aurora. Si ta tin, ta tin hopi misa, ma bai diferente ma wak ta tin basta hende nan. Si tin efecto, no ta bisa cu ta bai tin, pa mi pone specificamente, pa aweró sector comercial no tin cu bai carga consecuencia pa un decision cu nos a haci cu no ta tin sentido. Entonces esey ta mi pregunta. Si tin efectonan di misanan di erora, ki dia nos ta bai sinti? Wara un rato señor Figueroa, pa e sa specificamente kico mi ta puntrando. Normalmente, danki p'e pregunta, señor Sulvaran. Manera bo di ta yen kos den unu, anto mi ta purba. Despensa p'esei. Normal, no wòri bo. Despensa si mi kontesta no ta kompletamente kubri tur tambe. Oké, komprendibel. Normalmente, pasobra e ta un biologisch substraat, no? Bo tin algu ku yama periodo di inkubashon. Ki men efectonan bo tin cu warda eigenlijk un pa dos siman, e maximale incubatieperiodo ta dieskuater dia, p'esey semper nos ta bisa e efectonan di no cumpli cu cierto cosnan of cu evenementonan cu a tuma lugar, bo tin cu dun'e un dos siman di tempo pa wak en berdad si el a guia na un un alsamento di cantidadnan si of no. Ke men por general bo tin cu hou esey an. Un otro parti di bo pregunta ta bai over di algu ku nos sa ku ta bin riba dje. Riba kalke medida ku bo ta tuma òf laga di tuma tin krítika. Riba kua eskoho ku bo ta hasi ta bisa dikon esei si anto esaya no. No, no ta krítika. Pa mi sa efektonan. Mi a bisa duidelijk no ta krítika ito. Mi a komprendé, pero e krítika no por ta no ta bin di bo pero ta bin di otro hende si. Dus het komt daar ook op neer. Pero mi ke bisa algu erover. Mi ke Wak, laga nos ta bon kla ku otro. Nos ta basta tempu kaba ta bisa mester di bo no por kue e pais lockdown tur kos di nobo. Nos a bisa esei for di kuminsamentu. Ora nos a hasié e promé bia, ta un otro sirkumstansia. Bo no ta sa nada di e virus, bo no sa kon lié ta plama, bo no sa kon e ta bai afektá bo kuido di salú, etcetera, etcetera, etcetera. Nos a tuma e tempu ei pa bou op e konosimientu. Pero nos a bisa tambe, una bes ku habri bek, kòrda shonnan, nos no ke bai bek einan, pasobra nos sa kiko esei lo ke men pa e pais Kòrsou. Ken tin ku tuma medida, nos tin ku tuma medida. Pero bo tin ku wak nan bon, en todo kaso, bo no ke bai e último paso ei, pasobra bo sa kiko ke men. Anto bo ta purba yega na un manera balansá pa tuma medidanan ku ta ègt nesesario pa evitá ku e ta plama di mas den bo pais, pero ku tòg bo ta laga portnan habrí pa hendenan por sigui biba. Mi ta sigui bisa esei. Alright, having said that, una bes ku bo habri òf kita restringshonnan pa hende por bin bèk, kòrda bon, ta un balansa. Hulanda e a imponé Kódigo Oraño, no nos. Alright? Ke men di si bo ta habri kita restringshonnan pa otro pais, bo ta purba tambe duna espasio pa vang op, tambe pasobra bo ta kere bo por hasié na un manera responsabel. Pero esei no ke men di ku mester kita tur restringshon ku tei den nos pais. Manera a bisa awor ei den un un pregunta ku bin anterior di di bo kolega Morillo, E pregunta ta ta si ta turista ta drenta den Cunesi of no, anto si esey ta causa p'e plan. Si, inicialmente por bin di afó, pero ta nos ta causa pa e plama. Nos, nos actitud, kico nos ta haci, kico nos no ta haci, esey no ta toca pa Corsou so, ta toca pa tur pais na mundo. We all do the same thing. Ke men di, si nos ke tòg tin e balansa, bo ta laga sierto kos habri, pero esei no ke men di ku p'esei e bendementu di alkohòl tin ku kita, p'esei tur e restringshonnan pa aglomerashonnan tin ku kita, etsetera, etsetera. No, e ta gèld mesun kos pa hende ku ta drenta komo pa hende ku t'ei kaba. Numa, bo ta sòru si pa un parti di ekonomia por drai. E no por draai manera semper, pasobra e restriccionnan ta e ketu bai. Bon, den lugarnan publico caminda nan ta. Si nan ta keda den cas ta otro cos, ta geldu mes cos cu pa nos cu ta keda den cas. Pero e restriccionnan ta geld pa tur hende. Si bo ta drenta di afo of keda akinan na Corsou mes. Danki dokter. E ta ok Sulvaran? No, e no ta ok, pero mi ta, mi ta, mi ta warda aki dos siman. Siguiente Bo, pregunta. e, e contesta riba e pregunta mes ei ta pa bo no brua e atrobe e dos siman ta geld, no? Sí. Corda misa di Aurora tabata un periodo prome cu esaki. Esaki ta drenta den vigor di, di prome di januari. E dos siman periodo nan ta lopen elkaar over. Ke men di, si bo Juist. ke sa precies si ta door di esei e ta bin door di esai, esei nunca lo ta posibel. No, pero mi E tin por ta. miedu pa nos no ta tumando desishonnan ku ta keda hiba nos ekonomia atras, serando negoshi pa desishonnan ku kisas nos a tuma ribes. Mi no a bisa nos a tuma e ribes, pero mi ta haña ku nos tin ku midi mas efektividat si. Sí, Nos pero. bai drenta un kuartal hopi difísil pa Ta bèrdat, pa pero nos meneer ekonomia. Sulbaran, bo por, bo no por midi e laatste kos op de nauwkeurigheid precies. Anto bo tin ku aseptá un kant, un tiki di insiguran, inseguridat den bo midimentu tambe. Pasobra bo no por bisa Si ta bin di un misa di Aurora, si e mesun hende a bai un fiesta anochi tambe, anto bai bebe otro caminda na Rooseveltweg. Pero a Ik lo zeg mes maar nos sa wat. cu barnan ta cerá, dus e, ya. Sí, pero nos sa tambe cu no ta tur hende ta tene nan mes na dje tambe. Nos Bon, sa. esey tambe. Ke men tin yen insiguridad, ke men bo ta buscando un midí 100% garantia cu ta bisa bo exactamente si el a bin di misa di Aurora Of bin di biahe, biahe cu a drenta, esey lo no ta posibel. Maske cuanto mi tambe lo ke, pero lo nos no por bisa esey exactamente. Danki. Por di eror den e cos. E siguiente pregunta ta bay pa Darwin Borschot. Mi tin un pregunta pa minister. Mi a scucha minister anuncia hoy pa prome di januari nos ta habri. Nos por flexibilisa of deescala un poco pa cu Corsou nos mes paden den cas tambe? Mi ke comprende esey. Habri pa pafo, nos mes ta keda cera? Splica mi con un tiki mas miho. Esey ta un hopi bon pregunta. Laga mi bisa asina ki mi ta kere nos tin nos Señor Gertsenbloed kinanan ku por duna un splikashon muchu mas mion ku mi dor ku e ta trata e parti di salubridat i e balansa ku bo ke yega na dje entre deeskalá pero tòg di otro un banda kontené e vírus. Mende señor Gertsenbloed. Sí, atrobe mi por ta mi ta bai ripití mi mes, pero wak, na mi purba di e manera aki. Kiko ta e konan prinsipal ku bo tin ku hasi pa evitá p'e plama? Kiko eseinan ta? Esei no ta laga e hende drenta di afó, esei ta limitá aglomerashon di hende huntu riba otro, tene distansia. P'esei e medidanan ei ta dirigí riba e kosnan ei. Anto eseinan ta keda na vigor, pasobra eseinan ta e konan ku nos ta hasi pa sigui plama. Un toke de keda ho. Nos por eliminé ori? Tur e. Anto mantené e reglanan ei? Nos por eliminá yenko. Pero e tin konsekuensia. Ke ora nos eliminá, foral awor aki den un temporada ku bo sa kiko ta bai sosodé despues. Lokual ta bai sosodé despues ta aglomerashon. Bo ta krea ambiente dushi ku nos tur gusta, lo ku no lo ta un problema si no tin covid. Pero tin covid, tin problema. Anto p'esei bo tin ku tuma sierto medida pa evitá kaminda hopi hende ta bin otro ku por plama e malesa, anto nan ta trese kas, hasi daño na nan mayornan òf hende grandi ku ta vulnerabel. Anto e ora ei nos tin un problema severamente grandi. Right? Ken esei ta e medidanan ku a tuma ta dirigí riba esei. No ta pa pret. No ta pa hasi daño na negoshi. No ta pa stòp hende di bebe alkohòl per se. Pasobra nos tin algu kontra di alkohòl, bon ya muchu alkohòl no ta bon pa bo, but that's besides the point, right? Sí, sí, sí. Ke meni bo ta bo ta bo ta tuma e medidanan ta dirigí riba algu hopi spesífiko. Kiko ta e kosnan ku ta sòru pa malesa plama mas tantu? Hopi hende riba otro no por tene distansia. Eseinan ta e konan mas prinsipal. Awor, si un hende bin di afó òf bin di aki den, anto e kosnan ei ta sigui tantu bal, right? Ke men bo ta laga pa hende bin di afó, pero esei no ke men di ku e ora ei tin ku laga tur kos bai. E konan no ta NN. E konan no ta riba mesun nivel di kiko e embergadura ta pa plama e virus. Danki dokter. Minister tambe ke bisa algo over esaki. Minister. Si. Mi ke mi ke trata di splika dje forma aki. Laga hende drenta pais a konstatá ku e PCR test ta dominá esei hopi bon. Esei ta sifras por a mustra. Esei ta un. E di dos, kiko nos ker a logra? Nos ker a logra ku e índise di e kantidat di hendenan ku ta afektá baha. E tabata 20, 23, 25%. Kantidat di hendenan ku nos tèst, 20, 22, 23, 25% tabata tin covid. Nos a introdusí e medidanan. El a baha. Awor ke ta bou di 10%. Hopi bon. Ok, anto den deporte nan ta bisa never change a winning team. E medidanan a resultá di tin efekto. E sifrasnan ta mustra esei. Ke mende ami lo bisa, ban mantené e medidanan un poko mas, konsolidá e efekto. Pasobra awor e efekto ta bon, pero e no ta konsolidá ainda. Ke mende si nos bai kambia awor aki, nos ta krea riesgo, kambia e medidanan, slack nan, nos ta krea riesgo ku e índise ta subi atrobe. I e medidanan, nan ta impopular, nos no gusta nan, mi tambe ta comprende esey, y sigur den e dianan aki di fiesta. Sin embargo, e medidanan a resulta efectivo si pa cu e obhetivo di controla e covid. Anto p'esey mi ta bisa ban mustra comprension, indulgencia, mantene nos E dos simannan aki ku ta bin na e medidanan, maske kon vervelend i duro e ta netamente den e dianan di fiesta aki, pero si ku e konvikshon ku nan a resortá efekto, anto efekto ku e índise a baha, ke mende nos tarea ta awor aki pa konsolidá i tene abou. Anto mi ta spera ku esaki Ta hasi e medidanan poko tragabel netamente den e dianan di fiesta aki. Minister Borschot. Mi tin un pregunta mas pa minister of dokter. Papiando di flexibilidad, dia 31 anochi no tin posibilidad cu por pone manera un toque de queda lo cuminsa dos or di anochi en bes di for di nuebor, pero tog e movimento di compra por keda sera nuebor of dies or. Bo sa ke men nos ta mantene tur siere di tur negoshi ocho or, nuebor, manera e ta tur hende, pero dos or nos ta kuminsá ke toke di keda, tur hende por tira un tiro un poko mas fleksibilisá. Papia kuné. Sí, sí, sí. Ki por hasi? Aruba hasi algo así, mi a tuma nota, no? Sí, Aruba. Sí. Segun mi, Aruba a introducí toque de queda di nobo. Sí, pero, pero despues di Ru, Ah, ja. na slack. Wak, wak, atrobe, pero e ta, e ta un variashon riba e mesun pregunta ku bo a hasi awor, no? Bo por tuma yen medida, pero bo tin ku puntra bo mes ki efekto bo ta beoog. Wak, si bo ta hasié atrobe, mi tin nesesidat di bolbe ripití, bo no ta hasié zomaar. E no ta pa daña dianan di fiesta pa hende. Esei no ta e motibu dikon bo ta tuma medidanan. Bo tin, bo ta den situashon ku bo tin ku tuma medida pasobra tin un vírus eifonan ei ku ta kousa problema si nos lag'é plama dimas. Anto daar blijft het bij. E vírus no ta tuma aña nobo, fiesta, ta lei lou te ku dos or di madrugá duna bo un chèns di aglomerá numa anto bai kas. Bon, e vírus si no ta mantené su mes den niun toke de keda. Ke let's be real, tin un motibu dikon nos ta hasi awor, nos por deal ku otro yen ko, but does it make sense? Dikon solamente na aña nobo bo tin ku lag'é bai te dos or? Dikon no e dia anterior ku esei òf e dia despues? Bon, dikon? Does it make sense? It doesn't. Ke men di bo tin ku keda ga ervan uit kiko tabata e punto di salida. Pakiko bo ta tuma medida? Pasobra si bo ta bisa no ta nesesario bo por hasié te dos or, e ora bo tin ku kit'é mes. Pero esei no ta e asuntu. Minister Martina a bisa korekto awor ei. Wak bon kiko a pasa. Nos a bisa anteriormente, tambe ta manera un pregunta wòrdu hasi promé. Nos a bisa normalmente bo ta tuma dos siman pa wak efekto di sierto medida. Bo ta kòrda e dianan ku nos a pik bai 150 kaso pa dia, right? Nos mester a tuma medida pa e no bai laga nos. Anto nos tabata sa, nos a anunsiá trouwens promé e dos siman promé, nos a mira su bida, nos a kuminsá tuma medida fo'i dje e momentu ei pasobra nos a bisa e promé dos simannan e kasnan lo sigui subi. Nos a anunsiá esei, a bisa esei. Anto despues, ora a tuma medida èkstra, bo ta mira en bèrdat despues di dos siman ku e kantidat di kasnan a kuminsá baha bèk. Pe e yega un kantidat ku ta manehabel pa nos pais, pa no drenta nos mes den problema. Anto, ora nos yega e nivel ei, e ora nos por relahá, semper en kuando tenendo na kuenta ku si e subi bèk, nos lo bolbe tin ku bai tuma medida si nos no tin otro maneranan adekuá pa frena ku e virus ta plama. Danki, dòkter. Minister, ker bisa algu over esaki tambe? Sí, no, mi ta kere en berdad ripetishon. Si bo laga e medidanan bai pa nèt despues di tiru, anto nos sa ku despues di tiru, anto na modo di bisa tur kos ta bai ta habrí, tur hende ta bai brasa otro, desea otro bon aña, tur kos bon, sigur e aña binti binti a bai di un forma partikular. Pero netamente esei ta un super spread event. I netamente esei bo ke manehá kontené mas tantu ku ta posibel, ke men di atrobe den ripitishon mi ta pidi indulgensia, pero komprondé si e medidanan ku te awor ki nan a surgi efekto, anto efekto ei nos tin ki konsolidá i ban purba mas tantu ku posibel biba segun e medidanan. Mantené bo mes na nan, anto ku esei nos a keda kontrolá e covid. Danki minister. Tin e mesun pregunta ki dokter ke bisa algo adishonal. Dokter. Algo chikitu. Si nos lo hasié tòg meneer Bortschot e ora mi trato ku bo ta ku abo ta kontestá e pregunta di meneer Sulbaran. Si bo ta midi e efekto ei anto si bo por midié. Pasobra e ora ei si ku a brua. Bon? E ora nos ta laga hende drenta, nos ta tin mis eror, nos ta hasi yenko, awor nos ta hasi esaki tambe, ya. Anto meneer Sulbaran ta puntra mi kon nos ta midi efecto. I don't know. I have no idea my friend. Danki, danki dokter. Mi tin espacio pa dos pregunta kortiku mas. Ken mi por duna espacio? Khalil Guribaldi. Bon, mi a dor ku nos kolega Sulveran a puntra tambe over di kódigo hel. Aktualmente Kòrsou ke ta bai ta den kódigo hel? Si nos por ta komponé òf òf no? E kódigonan ta di Hulanda, no? No Sí, ta di pero nos. aina nos, nos Hulanda bisa nos, nos ta den kódigo hel òf? Oraño. Kódigo oraño. Sí, sorry, sorry. Oraño. Right. Ke tu bai nan no a kit'é, enton esei ta lokual. Ok. Ya. Ta pa nan. No ta, no, nos no a, si nos kier a usa e mesun kódigonan ku Hulanda, nos mester a buta Hulanda riba korá di e bieu. Danki, dòkter. E siguiente pregunta i último pregunta, señor Sulvaran. Sí, señor Gerstenbluth, Mi ta puntr'é, mi ta sigui puntr'é. Nos ta bai den 2021, lo sigui bou di medida, Covid lo keda. Nos no ta bai papia mas riba efectonan economico, pero, y bo no por duna mi un indicacion, pero e sufrimento ta bai sigui den 2021. E bacuna tambe, bo a splica tur cos, pero con largo mas Abo komo un eksperto ta pensa ku lo bin suavisashon? Ultimo kuartal di 2021, 2022, ta kuantu bia nos tin ku sigui bin rueda di prensa pa sigui wou abo splika e mesun kosnan? Kon largu ta bai dura? Si, mi, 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 mi ègt mi lo a ke ku mi por duna bo un kontesta na drechi, pero mi no por. Pasobra tin muchu intangibles, no, ku mi no sa, ku nos niun no sa. Anto eseinan ta por ehèmpel, bo wak den e último dianan ei un strain nobo ta subi na na Inglatera, un strain nobo ku ta otro ta subi na Sur Afrika. E tipo di konen por pasa. Te ku awor aki no tin indikashon ku nan ta duna malesa mas severo, but you never know. Si e tipo di konen pasa, bo tin ku tuma otro tipo di medida. Si depende kiko ta pasa riba bo. Si bakunashon tin ku yega, eseinan ta algu ku ta bai tuma lugá, taken place, bo ta spera bo lo no tin sufisiente bakuna pa tur hende, no. Niun pais lo tin sufisiente pa bakuná henter nan populashon. Ke bo tin ku dirigié naturalmente na e gruponan ku ta kore mas tantu riesgo, hendenan ku ta essential workers, tipo di gruponan ei. Pero, una bes ku bo ta hasi esei, bo tin ku wak ainda kiko e efektividat ta op long term. Esei tampoko nos niun no sa. Ke men, si esei ta 100% sigur ku bo ta hañ'é ku bo por usa esei, we don't know. Pero nos ta spera si. E speransa ta ku un bakuna E ora ei bo tin en todo kaso pa dèk af bo gruponan ku ta kore mas tantu riesgo pa en todo kaso protehá nan. Si esei ta logra, e ora mi ta pensa ku nos por relahá basta di e kono ku nos ta hasi. Anto esei ta e meta, pero nos lo tin ku sigui vigilá pa pick up mes ora si algu surgi bèk pa nos ta riba dje. Anto e garantia ku esei no ta pasa mi no por duna bo. Danki Dòkter. I di e forma ki nos yega tambe na final di nos rueda di prensa di awe, prome ku nos klausurá mi ke duna tòg palabra na nos Minister di Desaroyo Ekonómiko pa un último palabra. Minister. Bon, di mi parti masha masha danki pa e presensia. M'a komprendé esaki lo ta e último rueda di prensa pa e aña aki, ke mende mi kier hasi uso dje oportunidat pa tòg deseá tur hende tur kos bon pa e dianan di fiesta i sigur E aña nobo ku nos ta bai drenta, un aña próspero. Si nos reflehá un tiki asina riba e aña ku a pasa, 2020, ta un aña ku a konosé hopi, hopi reto. Nos ta papiando di Covid, tòg kòrtiku mi ke bisa, ora Covid a bin, nos tabata papia di flatten the curve. No laga e kurva bira muchu haltu. Nos a logra crush the curve. Kòrsou no ta tin un promé kurva di Covid. Awor ki nos ta den, bo por bisa, un di dos kurva i e índise a subi basta haltu, pero nos a logra dominé den momentunan aki, ki men e reto grandi ta ban mantené esei. Covid tabata tin un impakto hopi grandi riba nos bida sosioekonómiko, pero bo mira tambe ku nos a respondé ku formanan di solidaridat, ku hopi ayudo, i pa lokual ta trata e parti ekonómiko, ayudonan di nou ku nos a papia riba dje, nos a papia riba TBZO, pero tambe awe nos a introdusí esei yamá TVL, kimente tur esaki ta ayudonan pa evitá ku hendenan ta pèrdè kuponan di trabou, pa e entrada ta mas o ménos sigurá. Nos lo tin ku kontinuá ku esaki den 2021, den tur e tempestat ku nos ta pasando i wantando, tòg tin perspektivanan hopi konkreto pa 2021. Den un otro edishon lo mi bin ku muchu muchu mas dje programa, pero den e kabamentu di aña tòg tabata tin sierto anunsionan hopi alentador, por ehèmpel desaroyo di plaza, pero tambe un Sandals ku ta bini Kòrsou, pero tambe diferente desaroyonan den e parti di servisionan finansiero internashonal, etsetera, etsetera. Ta nifiká tin perspektiva i nos mester sigui traha duru, mantené e focus i e direkshon. Mi ta kere ku nos por, nos a yega te aki kaba huntu. Nos lo bolto e aña ku hopi reto, pero tambe perspektivanan pa nos bai tras di nan, konsolidá nan, realisá nan. Nos tin un akuerdo polítiko ku Hulanda i basá riba esei finansiamentu ta disponibel pa nos promové hopi proyekto, garantianan pa nos hasi sierto finansiamentunan posibel i esei ta duna nos perspektivanan pa nos drenta den e aña nobo ku e konvikshon nesesario ku e tempestat aki tambe nos lo sa di move montaña i bai pa un Kòrsou próspero. Mi kier hasi uso dje oportunidat di yama tur hende Felis aña, tur kos bon pa aña 2021, laga aña 2020 ta un aña kaminda el a siña nos Kon atendé lokual nunka a pasa ku nos ainda den hopi hopi añ, es desir, manehá un pandemia, i kon ku bai kon ku bin, Semper bo mester relativá kos, bo mester kompará i mi ta kere ku e forma kon Kòrsou a bin ta manehá e Covid ta bai ta den e historia komo un di e paisnan ehemplar den maneho di Covid, ta nifiká 2021 nos ta sigui ku esei i nos ta bai pa un kresementu ekonómiko, nos ta bai pa generá kuponan di trabou, preservá esnan pa no pèrdè kuponan di trabou i paralelamente krea kuponan di trabou nobo. Nos a menshoná sifrasnan manera 15.000 kupo di trabou den e próksimo sinku, seis pa shete aña. Kòrsou tin e potensial i ku esei nos ta ban krea e prosperidat bèk na Kòrsou ku nos tur ta boga p'e. Di mi parti, tur kos bon pa aña 2021, un felis kambio di aña i ban p'e den 2021 paso Kòrsou ta bai krese. Danki. Danki Minister Steven Martina, Minister di Desaroyo Ekonómiko. Danki tambe na señora Zulaika Mook, kende ta e direktora di e Desaroyo Ekonómiko i Inovashon. Danki tambe na nos dòkter Izzy Gerstenbluth, nos epidemiólogo. I danki tambe na boso tur ku a logra di tabata tei presente kinanan awe i tambe tur esnan ku a sigui nos atraves di radio, televishon i medianan sosial. Esaki bèrdat tabata ta e último rueda di prensa pa e aña aki di schedule, pero mi tin ku bisa ku si e sirkunstansianan tin ku fòrsa nos, lo nos yama un rueda di prensa ekstraordinario òf un relato di dia ekstraordinario pa pone e pueblo na altura di lokual ta tumando lugá. Sigui tur e informashonnan aki atrabes di bo medianan preferí òf pa esunnan ofisial di Gobièrnu di Kòrsou ku ta konsistí di nos página di Facebook, nos kuenta di Instagram, nos kanal di YouTube, I tambe nos kanal 84, tantu riba TDS komo Flow, nos plataforma di WhatsApp, 5640440, pero tambe pa via di nos página di web ofisial ku ta www.gobierno.cw. Mi ke duna boso danki un bia mas i por fabor keda pendiente. Pasa un bon atardi.